Суорун Омоллоон «Хотугу хоһуун» бу пьесаны Василий Протодьяконовы кытта бииргэ суруйбута. Муус куйаарга түөрт оонньуулаах тоҕус хартыыналаах драма оонньуур дьоно Клим Чаянов хоту дойду эдэр киһитэ, Одуор Халтаайап булка саҥа тахсар үөрэх уола, Кристиинэ Одуор ийэтэ оһуордьут эмээхсин, Ариша мааны кыыс, Тубарханов Ефим Харлампьевич колхуос булчута, былыргыта ойуун, Долгунча биллиилээх булчут кыыс, Лэгиэн Долгунча аҕата, хоту дойду кырдьаҕас олохтооҕо, Гаврил Нилович колхуос бэрэссэдээтэлэ, Сымала Ньукулай туох да үлэтэ суох сүүлүк киһи, Мария Семеновна остолобуой сэбиэдиссэйэ, Зина официантка кыыс, Иван Федорович Хотугу сулус колхуос бэрэссэдээтэлэ, Саха АССР Верховнай Советын депутата, Андросов милиция сержана, Сүөдэр биллиилээх каюр. Буолар быһыы туундара саҕатыгар барар. Маҥнайгы оонньуута, бастакы хартыына. Хоту дойду бөһүөлэгинээҕи дьиэ биир хоһо, истиэнэҕэ Ленин портрета уонна «Отдых после боя» диэн Непринцев хартыыната ыйаммыттар. Икки орон, икки остуол бааллар. Биир остуолга ас, сокууска тардыллан баран маҥан таҥаһынан сабыллан турар. Онно-манна булт тээбириннэрэ, саалар, хапкааннар, саҕынньахтар, тыстан тигиллибит хааһахтар көстөллөр. Килиим киирэр, Килиим. Дьөрбөлүү бааллыбыт хапкааннары киллэрэн хос муннугар уурар, сыгынньахтанар бартыбыалын ылан эргим-ургум туппахтыыр. Аҕыйах хонуктааҕыта бартыбыал тутуурдаах кэнсэлээрийэ үлэһитэ этим, аны билигин булчут буолан туундара эбэ хотун тоҥдорооботун көрсө барарга тылбын биэрдим. Оттон Аришам туох диэҕэй? Кэтэһэ атаатым да кэлбэтэ. Өктөөп чугаһаата дии, сыбаайбабыт хайдах буоларый? Кини даҕаны сөбүлүүр ини, ол эрээри көрсөн бардар үчүгэй буолуо эбит даа. Да, хапкааннарын хааһахха угаттыыр. Кристина эмээхсин киирэр. Кристина сыалаах эти киллэрэн остуолга уурар. Тукаам, Килиим, хайа мин оҕом одуор суох дуо? Килиим, суох дии, Кристина. Тукаам, Килиим, дьэ бу анаан-минээн кэриэс-хомуруос тылбын этэ киирдим. Доҕоргунуун, одуордуун икки тугут курдук үөрэ-дьүөрэ үөскээбиккит. Бу билигин иккиэн бииргэ олороҕут. Ол курдук туундара да эбэ хотуҥҥа бииргэ сүбэнэн иирсибэккэ-баайсыбакка эйэнэн Эккэнэн сылдьыҥ, элбэх ындыыланан үгүс көтөллөнөн эргиллэн кэлиҥ, Килиим. Кристиинэ, алгыскар баһыыба, ол одуор биэкки туохпутун былдьаан эмиэ иирсэ сылдьыахпытый Кристиинэ. Оннук тукаам, оннук тоҥ муус олбохтоох туундара эбэ хотун манан аххан дойду буолбатах кини иллээх, бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөр дьоҥҥо үчүгэй эркиннээх буолааччы. Уонна булкун даҕаны иирсээни айдааны сөбүлээбэт дииллэр буолбат дуо? Кырдьаҕас дьон Килиим сөпкө этэҕин, сүгэ кыайбатаҕына сүбэ кыайар диэн өстө хоһооно баар, Кристина. Оннук, оҕом эн бэйэҥ да өйдүүр, билэр эбиккин, оччоҕо мин оҕом одуур иннигэр сүрэҕим-быарым нус-хас хаалар. Чэ, бука, бука биэбэйдэрим, көмүстэрим сыыстара эйэҕитин сүбэҕитин кытаатыҥ, оччоҕо түһэн охтон биэриэххит суоҕа. Сатаабатаххытын сатыаххыт, кыайбатаххытын кыайыаххыт. Клим сөп-сөп. Кристина чэ көрдөһүүм итинэн бүтээр, тахсар. Клим даа, эмээхсин сөпкө этэр. Бу өйдөөтөххө, эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан алгыһын ыл диэн олус да муударай этии эбит. Кинигэлэрин бэрийэр, хаалларарын наардаан уурар. Оо, бу Василий түөркүммүн ылабын, арыйа баттаан, аахпахтаан иһэн кэнники нойосуустаан барар. Армияҕа сулууспалыыр сокуон, саллаат хоноһо буолбат үлэһит, утуйар кэмҥэ утуйар минньигэстик, Турар кэмҥэ ойон турар имигэстик сэрии буолар, саллаат сэриилэһэр. Өстөөх адьырҕа, саллаат адьырҕа. Инники киир дииллэр, киирэр, өл дииллэр, өлө да барар. Одуор киирэр. Одуор сиэткэҕэ аҕыйах кэнсиэрбэлэри киллэрэр. Дьэ, дьүдьэйбэт тимир ыһыгы ыллым. Оһоҕос Уйбааҥҥа тоҥсукка наада буолуо буолбат да, Килиим. Бэрт-бэрт, одуор игин киирэн таҕыста. Одуор, боо, ол тоҕо? Килиим, биһигини алгыыр, бииргэ үөскээбит доҕордуун доҕордуу дьон быһыытынан эйэлээхтик, бэйэ-бэйэҕитин өйөһөн, сүбэнэн сылдьыҥ диир. Мин эмээхсин сөпкө этэр дии санаатым. Эн ону туох дии саныыгын, Одуор? Одуор сөп-сөп этии. Доҕордоһуу дружба диэн биһиги бойобуой лозуммут буоллаҕа дии. Килиим, кини этэр биһиги инники кэскилбит эһиги буолаҕыт диир. Онон хайа да өттүгүнэн өттүгүтүнэн ыччат аатын түһэн биэримэҥ главное эйэҕитин сүбэҕитин кытаатыҥ диир одуур главное диэбэтэ ини доҕор ама Клим главное диэбэтэ бука бука диэтэ одуур Клим тоҕо эн итини олус подчеркивайдаан кэпсиигин эн миэхэ нака верь гыммаккын дуу хайдаҕай эрэн одуур эппит тылыгар хозяин Дружба бары сиэрин 100% толорорго мин будь готов. Клим. Тыл кыра дьыалатынан көрдөрүөх. Одуор именно дьыалатынан итэҕэйбэт буоллаххына мин сибилигин андаҕайарга, клянусь да гынарга бэлэммин. Субу Ленин портретин иннигэр Клим кэбис, Одуор. Андаҕайыы наадата суох. Өйдөстүбүт да онон бүтэр. Одуор сөп, аҕал илиигин за дружбу, за самую тулхадыйбат дружба иһин илиитин биэрэр. Клим үгүс тыаһа-ууһа суох дьыалатынан илии тутуһар. Одуор оттон Клим, эн Аришаҕын көрсүбэккэ баран эрэҕин дуу хайдаҕый? Клим, кэтэһэ сатаатым да кэлбэтэ дии. Бэйэм мин бараһыдьыым, аны баҕар кээлтэ буолаарай? Таҥнар. Одуор, бар-бар, бэйэтигэр. Хаарыаны Ариша курдук кыыстаах киһи ойох ылан баран дьиэбэр кууһан олордор буу. Клим тахсар. Кырдьык Ариша барахсан аһыллыбытынан сибэккигэ дылы тырымнаан эчи үчүгэй диэн Люба дорого көрө да сылдьыахха мичик гынан баран көрөн аралыс гыннаҕына кыһыл көмүс ырба киһи сүрэҕин дьөлө көтөн ааһар прямо абалаах баҕайы миэхэ долгунча да син буолуо этэ буолан баран арыый аҕай хара даа дьэ аба Ээ, арба, чаһытын көрөр. Билигин миэхэ биһиги холхуос бастыҥ булчута Табархаанап оҕонньор киириэхтээх. Мин кинини ыҥырбытым, үчүгэйдик күндүлүөхтээхпин уонна бултуур ньыматын секретин кэпсэтэн истиэхтээхпин. Бу бэлэм астан кыттыгастааҕым быһыытынан үрдүттэн аһатарбар тиийэбин. Ас сабыытын арыйталыыр Тубархаанап киирэр. Одуор, оо, дьэ ким Харалаампайабыс баһаалыста манна олорунан кэбис, дьэ мин эйигиттэн бэрт улахан көрдөһүүлээх буолан ыҥырдым Тубархаанап Ол туох көрдөһүүлээх буоллуҥ, доҕоор? Одуор арыгы кутугута. Дьэкиим Харалаампыйабыс бастаан биһиги бу бакааллары быйылгы дьыл үчүгэйдик бултуур иһин түһэрэн кэбиһиэх. Тобархаана бэйэ эн урут тугу көрдөһөргүн ону эт. Одуор бэйэтигэр оҕонньорум кытаанах оҕонньор буолаары гынна ээ быһыыта ээ чэ туох буолуой кимэн киирэн иһиэххэ. Дьэкиим Харалаампыйабыс Эн бэйэҥ билэҕин, мин булка анаан-минээн бу саҥа тахсан эрэбин, эдэрим бэрт, үөрүйэҕэ суохпун. Онон мин эйигиттэн көрдөһүүлээхпин, эн миигин быйыл үөрэнээччи булчут быһыытынан бэйэҕин кытта илдьэ сырыттаххына хайдах буолуоҕай? Тубарханов, этэриҥ эттэҕиҥ да нойоон, мин булка куруутун соҕотоҕун сылдьааччыбын, киһини кытта кыттыһарбын сааспар сөбүлээбэтэх баҕайым. Одуор, оччоҕо Дьэким Харлампьевич ол сатаныа суоҕа дуо? Табарханов, эттим дии, кыттыгаһы төрүт Дорос, абааһы көрөр бу суолум диэн. Одуор, муода эбит, Тубарханов, туох да муодата суох, үөрэммит үгэһим оччо. Одуор, чэ оччоҕо муҥсаатар бэйэҥ бултуур уопукку, ньымаҕын кэпсии түс, миэхэ эдэр киһиэхэ онон көмөлөс, алгыскын аҕал. Тубарханов бэйэтигэр, хайа доҕор, мантыган сүрдээх абааһы эбит дии, эргитэн этэн, тукаам миэхэ киһи киһиэхэ кэпсиир ньымата да диэн суоҕа. Ураты суох. Одуор: «Тыый да, бэйэҥ бэйэҕинэн Дьэким Харлампьевич инньэ диэмэ, ньыма-ньымата диэн, оттон эйиэхэ буоллаҕа дии, Тубарханов. Обун-обун, дьиҥинэн ньыма билбэт, байанайдаах буоллаххына булт бэйэҥ иннигэр тоһуйа сылдьыаҕа, оттон байанайа суох буоллаххына халты хаама туруоҕа. Одуор: Ол байанай диэни мин билсибэтэх, көрсөн да көрбөтөх табаарыһым. Мин эйигин үөрэнээччи быһыытынан ылбатаҕына саатар ньыматын кэпсиэ диэн эрэнэ санаабытым эбээт Дьэким Харлампыйабыс Тубарханов дьэ тугу да чорбоччу тутан бу маннык бэрт диэн кэпсиир кыах суох турар көр эрэ мантыкаҥ албын саһылчаан эбиттии тэриммитин көр одуор Дьэким Харлампыйабыс чэ кэпсээбэтэххинэ баҕар кэпсээмэ ол да буоллар саатар бу бакаалы көтөх Тубарханов суох көтөҕөөччүм суох тахсар одуор Дьэ, экземпляр, туох да действолаабат натурата эбит. Дьэ, аны хайа албаспынан былааммын толоробун, аатырбыт булчуттары кытта тэҥҥэ ылынан турабын эбээт. Куруускаларга куппут арыгыларын иҥнэҥнэтэр, онтон бытыылкаларыгар төттөрү кутар. Уопуттаах киһи буолан улуутуйбутун көрүөҥ этэ. Хайдах эмит киһи ньыматын билиэ эбитэ буолла? Даа, дьэ, аба. Клим киирэр. Одуор хайа, Клим, арыышаҥ? Клим. Кэлэ илик, бүгүн кэлиэ дииллэр. Одуор, оттон дьоммут долгунчалаах, астарын мааҕын үйэҕэ тардан баран, бэйэлэрэ сүтэн хааллылар. Мин иҥсэм тулутарыттан ааста, Клим. Аны чаас аҥарынан кэлиэхтэрэ үһү, онуоха диэри хайдах эмэ тулуй, Одуор. Арба Клим мин хатыыспытын кыһардаах эбиппин уонна испиир эбии ылабыт дуу, баҕар аҕыйах буолан хаалаары Клим. Чэ көрүҥ, долгунчалыын Бэйэҕит, одуор сөп, тахсан иһэн ааны өҥөйөн Клим хата Аришаҥ иһэр, ааны сабар. Клим, ол аата үчүгэй көрсөн барар буоллаҕым уонна аны саас биирдэ көрсүөҕүм ээ, эчи ахтан да өлүүһүбүн дуу. Ариша киирэр, Клим утары барар. Оо, Ариша, мин эйигин күүт да күүт, тоҕо хойутаатыҥ, Ариша? Ээ, бүтэрэн оһорон биэрбэккэлэр тардан кэбистилэр, хайа тоҕо ыҥыттардыҥ, мин дьиэбэр тохтообокко да эрэ кэллим дии. Клим Ариша былаатын сөрө-сөрө. Кэлбитиҥ үчүгэй, Ариша, мин иһим иирэн, таһым дьалкыйан олорор. Ариша туох да? Клим комсомол путевкатынан булка барар буоллум Ариша Ээ, сымыйалаама охсон ылар. Клим Ариша кырдьык бу баар путевкам кумааҕыны биэрэр Ариша соһуйар. Оо, кссе, ол аат бу аата тугуй? Клим илиитин Ариша санныыр Аришенька, соһуйума барыта үчүгэй. Ариша, бу бэйэҥ сөбүлэнэн бараҕын дуу, биитэр күүстэринэн ыыталлар дуу? Клим, бэйэм сөбүлэнэн тылланан Ариша тылланан ол туохтан эмискэ оннук буолан турдуҥ Клим булду таптыырым оччо аҕам булчут этэ эһэм булчут этэ булду таптыырым оччо Ариша таптыырым таптыырым оттон атын тапталлааҥ сир халлаан икки ардыгар хаалар дуу Клим хаалыа суоҕа Ариша Клим илиитин киэрэһэр хайдах хаалыа суоҕай ол эн хаһан кэлэр үһүгүнүй Клим аны аас Ариша ити баар оттон хаһан бараҕын Клим сарсын Ариша Ол аата туундара кыстыыр буолбаккын дуо? Клим кыстаан хайдах кэлиэхпиний? Ариша дьэ буолар да эбит. Таба таҥаскын биирдэ санныгыттан устуоҥ суоҕа, куруутун тоҥ тордоххо олоруоҥ, тымныы аһы аһыаҥ, уһун кыһыҥҥа биир хаһыаты көрүөҥ, биирдэ араадьыйаны истиэҥ суоҕа. Клим Көмүһүөм наадалаах дьыалаҕа барабын, Ариша. Ол дойду эһэтэ, бөрөтө, бурҕата эмиэ үгүс эҥиҥҥэ түбэһиэххин даҕаны сөптөөх. Булду атыттар да бултуо этилэр. Туома бэйэҕин оройуон киинигэр сыл аайы үчүгэй, сынньалаҥ үлэҕэ ыҥыра сатыыллар. Дьэ уонна эн бу туох кыһалҕатыгар туундара тумарыгар түстүҥ? Аата кэппит тоспут кэдэрги тардан истэҕэ Клим санаам астынар оччо Ариша ол туох санаа эйигин күһэйдэ биитэр миигиттэн көрүнэн сатыыгын дуу таптаабат буоллаххына сирэйгэ этэ онон бүтэр мин эйиэхэ баайса барыам суоҕа сылдьыам соҕотоҕун бэйэм бэйэбэр ытаан барар Клим кэбис көмүһүм ол буолбатах Ариша оччоҕо тугуй Клим иһит Ариша мин аҕам сэриигэ өлбүтүн бэйэҥ Билэҕин, ийэбин эмиэ ол дьылларга сүтэрбитим. Мин соҕотоҕум туран хаалбытым. Ону нэһилиэк советын председатель детдомҥа биэрэн тыыннаах оппутум. Тулаайах хаалан үгүс эрэйи көрбүт киһибин. Ол иһин мин бу күн сиригэр сэрииттэн ордук абааһы көрөрүм туох да суох. Аришенька итэҕэй туох да киһиргэһэ суох. Сэриинэн иирэр сиэхситтэргэ мин испиттэн кыһыйабын. Хайдах эмэ өһүөннүөхпүн баҕарам. Саатар үлэнэн, Ариша. Оттон манна да үлэлээ ээ. Клим Саха сирэ Ийэ дойдуга биир боччумнаах биэриитэ күндү түүлээх. Булчут үгүс тахс булчут үгүс тахсыан наада. Оттон сорох дьон үөрэ-көтө дэбигис тахсыбаттар, чэпчэки уонна үчүгэй хамнастаах үлэни булаары ону эрэ толкуйдааччылар суох буолбатахтар. Итинник быһыыттан мин саатабын, тохтобул. Аришенька, миэхэ эн тускунан туох да уларыйыы суох. Аны 5-6 ыйынан бултаан-алтаан баран кэлиэм буоллаҕа дии. Оччо биһиги баҕарбыппыт курдук сыбаайбалаан баран бииргэ буруо таһааран барыахпыт, Ариша. Ол кэлэн бараҥҥын аҕыйах хоноот сайын барыаҥ, пааскын эримиэннии, кыылга аһылык бэлэмнии, оттон мин үс-түөрт ый устатыгар эмиэ соҕотох хаалыам. Онуоха эн аҕыйах хонукка көстө түһэн бараҥҥын букатыннаахтык кыһыҥҥы булкар барыаҕыҥ. Сыл устатыгар биһиги нэһиилэ икки ыйга бииргэ олоруохпут. Оттон уон ый устатыгар мин соҕотох буолуоҕум. Ол төһө үчүгэй олох буолуой миэхэҕэ? Клим, оттон оччоҕо Ариша иккиэн барыах. Ариша, ити баар ээ. Аны миигин булчут оҥостоору гыммыккын дии. Хата мин эн үүтээҥҥэ биир да хонуо суохпун. Клим, сыыһаҕын. Ариша, эн таба дьаһанаҕын, эрэйи бэйэҕинэн көрдөөн. Клим, Ариша, биһиги үчүгэйдик өйдөһөн, сүбэлэһэн кэпсэтиэх. Ариша, кэпсэтии судургу. Клим, ол аата? Ариша, барыма. Клим, кэбис доҕор Ариша, инньэ диэмэ. Ариша, хайдах тиийбэт буолуохпунуй? Клим, мин аны төннөр кыаҕым суох. Ариша, мин ыыппаппын. Клим, хайдах ыыппат буолуоххунуй? Ариша, мин булчут, кыылдьыт ойоҕо буолуохпун баҕарбаппын. Клим, дьиппиэник Ариша, Ариша, этээри этэбин. Клим, ол аата бачча тухары доҕордоспуппут бүтэр дуо? Ариша, мин эйигин биирдэ баран эттэҕэ бу курдук миигин ытыктаабат, аанньахтабат буолуо дии санаабат этим, ытамньыйар. Өйдөөх, сиэрдээх киһинэн ааҕарым, дьиҥнээх доҕорум диирим. Онтукам сыыһа эбит, алҕаһаабыт эбиппин. Сырыт, ол тапталлааххын булкун кытары. Мин да өлбөтөхпүнэ сылдьыам. Тахсар. Клим тохтотоору илиитин Ариша, тохтоо! Барда. Төттөрү-таары хаамар, хоргутта, кэлэйдэ быһыылаах, булчут кыылдьыт ойоҕо буолуохпун баҕарбаппын диир. Ким ойоҕо буолаары гынарый? Дьэ билигин мин хайдах буолабын? Булпар барабын дуу, биитэр Аришаны кытта хаалабын дуу? Хата мин сылдьан иһэн моһуокка ыллараайабын доҕор. Да, одуор киирэр. Одуор биир иһит испиири кыһыл, кыһыллыбыт хатыыһы киллэрэ. Клим, дьоммут иһэллэр. Гаврил Нилович председательбит эмиэ иһэр. Хайа оттон Ариша? Клим барбыта. Одуор кэлэр ини. Клим кэлбэт. Одуортуох даа, тугу истэбин мин? иһиирэр. Гаврил Нилович долгунча Лэгиэн киирэллэр долгунча чоҥ, чоҥку киллэрэн остуолга уурар. Одуор Гаврил Нилович аас, олорунан кэбис, бу биһиги звено үгүс бы... Үгэс быһыытынан булка тахсар кыттыгас малааһыммыт. Баһаалыста, кыттыыта ыл, былаҕасыбылыабынньаҕын аҕал, долгунча чэ баһаалыста олортоон иһиҥ, аспыт ирэн хаалыаҕа. Дьон олороллор, баһаалыста туох баарынан суоҕунан тиийэн иһиҥ. Гаврил Нилович, дьэ, дэлэй остуоллаах дьон эбиккит доҕор, Лэгий, Лэгиэн, булчуттар буоллахпыт дии, Хабырыыл Ньукулабыс. Гаврил Нилович, Оннук, мин бу саҥа булчуттары кытта сэһэргэһэ киирдим, Лэгиэн, сөп буоллаҕа дии, бэрэссэдээтэллэрэ ыллыктаан, соргулаан биэр. Гаврил Нилович, дьэ доҕоттоор, быйыл былааммыт былырыыҥҥытааҕар улахан, онон дьэ дьулуурдаахтык бултаатаххытына сөп буолара буолуо. Куоталаһар да дьоммут сүрдээх дьон, быһата былааҥҥытын эбэсээт аһары толороргутун эһигиттэн эрэйиллэр. Клим Гаврил Нилович былааны тылынан аһары толоруу чэпчэки, ол былаан кырдьык аһары туолар условиятын хааччыйар буоллар, ол быдан кыайыылаах буолуо этэ. Гаврил Нилович, итинэн тугу этээри гынаҕын, Клим? Булчуту ситэ тэрийбэккит, бэл хапкаан миэстэтигэр кыайан быраҕыллыбат. Холобур, бу одуор баара-суоҕа 50 эрэ хапкааннаах бараары олорор. Гаврил Нилович, эһи өйдөөҥ, туох барыта санаабыт курдук биирдэ кыайтарбат баҕайы. Москва соҕотохто тутуллубатаҕа, үүнүү кытаанахтара диэн эмиэ эмиэ бааллар. Оттон хапкааны наспоҕа кэллэр эрэ хааччыйыахпыт төһө нааданый? Одуор дьэ ити истэргэ үчүгэй, Клим. Мин суоттааһыммынан бу биһиги звеноҕа аны кырата 400 хапкаан эбии наада, Гаврил Нилович. Мин хапкааны баҕас кэллэҕинэ биэс да сүүһү биэрэр кыахтаахпын. Эһиги мор морсурууккут киин баазата пуун тордоҕор буолбат да Лэгиэн сонно мин онно баар гыныаҕым Клим хаһан Гаврил Нилович кэллэр эрэ диибин буолбат да Одуор ура значит даешь капканы Клим Одуорга бэйэргий сөп ити үчүгэй аны көлөлөрбүтүнэн табаларбытынан куһаҕаммыт табабыт аҕыйах даҕаны ыргаттар даҕаны Одуор арай Дьэкиим Харлампьевич барынан бары толору хааччыйыллар быһыылаах таба бэрдэ хапкаан үксэ учаастак мааныта Лэгиэн ээ ол кырдьаҕас бөрө буоллаҕа дии Гаврил Нилович Дьэкиим Харлампьевич бастыҥ булчут эһиги киниэхэ тэҥнэһэ сатаамаҥ Клим чэ ол биһиги куһаҕан да булчуттар буолларбыт биһиэхэ аны кырата 20 үчүгэй таба эбии наада Гаврил Нилович Дьэ алыс да иэйдигит-туойдугут доҕоор, чэ буоллун аны лоп курдук 20 хонугунан пуун тордоҕор 25 буур табаны, 400 хапкааны, атын туох даҕаны тохтуу тахсыбатаҕына баар гыныам. Одуор баһыыба Гаврил Нилович туругур! Лэгиэн дьэ бу үчүгэй хара бастааҥҥыттан бу курдук дьаһайбытыҥ буоллар төһө эрэ көтөҕүүлээх буолар этэ. Чэ билигин даҕаны эрэл улахан. Клим Гаврил Нилович аны маннык баар. Мин сааһыары биллэр элбэх кырсалаах муора кытыытыгар кириэстээх тумус холуматыгар тиийэр санаалаахпын. Эн онно манан быһа өйүө бырахтарыаҥ этэ дуо, Гаврил Нилович? Ол мантан төһөнүй? Лэгиэн быһа бардаха 70 көс үтүөтэ. Гаврил Нилович, муора адьас кытыытыгар кириэстээх тумус сүрэҕин төрдүгэр буоллаҕа дии. Лэгиэн сонно, ровно эттиҥ. Гаврил Нилович, ыраах дойду эбит, ол да буоллар сымнаҕас көмүс иһин бырахтарыахпар да син. Кремдьэ бэрт, итиччэтигэр булдук үүт. Гаврил Нилович саамай сөп. Ити аата эрэнистибит, илиитин биэрэр. Одуорча аны табаарыстар бу бакааллары көтөҕөн кэбиһиэҕин мааҕыттан уохтара бары тахсан хаалаары гынна. Кристина киирэр долгунча. Кристина, аата хойутаатаххын. Кристина, ээ бу оҕом этэрбэһэн бүтэрээри, бэйи тохтооҥ эрэ, Уоккутун аһаттыгыт дуо? Бастаан уоккутун аһатыҥ уонна көтөҕүҥ. Одуор, ийэ, аһаппыппыт, аһаппыппыт, хата ис маны үрүүмкэ биэрэр. Чэ, оһоҕос Уйбаан ураа диэн баран түһэрэн кэбиһиэҕин. Лэгиэн, бэйэ туох туох туһугар көтөҕөбүт? Килиим эт эрэ ыл. Одуор, чэ чэ этэ оҕус доҕор. Килиим, Санаан кэбиһиҥ, хайа ыпсылҕатыгар үрдүк аартыга, арай ол аартыкка туора таас түһэн сытар буоллун, бу тааһы субу биһиги алтыа көтөҕөн ылан быраҕыахпытын сөптөөх буоллун, арай маныаха биир киһибит илиитинэн көтөхпөккө наар тылынан эрэ көтөҕө турдун. Гаврил Нилович, миигин үгэргиир дуу хайа үөдэн. Кирим, биитэр биир киһибит биһиэхэ көмөлөспөккө төрүт даҕаны туора хадьыйдын. Одуор, Холобура, Тубарханов оҕонньор курдук, Клим, биитэр биир уолҕамчы киһибит ыарахантан дьулайан туора-маары булумахтаннын, Одуор, эн, Клим, мин диэки көрүмэ, мин кытаанахтан чаҕыйбат киһибин, Клим, чэ оччоҕо бу курдук, өрө тахсыыбыт аартыгар түбэһэр бары кытаанахтары биир тэҥник, бары биир киһи курдук, киэр элитэлээн иһэргэ бу бакааллары көтөҕүөҕүҥ, Лэгиэн саамай сөп, бары биир тэҥник биир киһи курдук туттарга-хаптарга, бары саамай сөп көтөҕөллөр, Быыс. Иккис хартыына. Пуун тордоҕо тимир оһох аттыгар оттор мас уонна өрөһөлүү кыһыллыбыт саҕаһа сытар, тула орон, остуол турар, киит балык тоноҕоһун уҥуоҕа, олоппостор, тордох аҥар өттүн таһа эмиэ көстөр, таба, хобото тыаһыыр, Тубархаанап киирэр. Тубархаанап тэбэнэр кырыатын соттор испиискэ уматан көрүөлүүр. Хата ыһыырынньык баар эбит уматар, мас саҕаһатын харбаан ылар. Килиим бэлэмэ быһыылаах, сытыы быһаҕынан тоҕута-хайыта кыһыы, оһоххо мас симэн саһаҕалаан уматар, бэргэһэтин устар, илиитин уокка сырайбахтыыр. Өйүм баайыллыбатах буоллаҕына, Хабырыыл Ньыылабыс болдьообут күнэ бүгүн буолуохтаах этэ. Ким да кэлэ илик эбит. Мин уруттаабыппын хочуолугар баһан киллэрбит хаарын оһох үрдүгэр уурар. Били одуор уол баҕайы сохсолорбун, хапкааннарбын кэрийэн көрбүт түөрт харахтаах түөкүн баара. Ити уопуппун ньымабын уораары гынар буоллаҕа дьэ, оттон бэйэккэ көрсүөм суоҕа. Одуор киирэр. Одуор күөдьэ «Оо, дьээдьэ, хайы үйэҕэ кэлэ охсубут, уота-күөһэ ырааппыт, буолуох киһи буоллаҕа, мээнэҕэ бастыҥ аатырыа дуо, дорообо, үтүө күнүнэн» илиитин ууна, Тубархаанап төттөрү хайыһан хардарбат. «Тыый, дьэ ким Харалаампайабыс, туох буоллуҥ?» Тубархаанап одуору өҥнөөн көрөн баран, «Доҕоор, бу саҕынньаҕыҥ түүтэ үлүйэн хаалбыт дуу?» Одуор соһуйа истэр, «Туох даа?» Тубархаанап «Соһуйбута буолаҕын дуу түөкүн?» Одуор «Боо, Тубархаанап тугу оҥоро сылдьаҕын?» Одуор «Суох, доҕоор, олуонаны оҥорбуппун билбэппин, арай бултаан муҥу сору көрөн баран кэллим». Тубархаанап «Силэ туустаах, тыла үөннээх ээ, бултаан муҥу көр муҥу сору көрбүт ааттаах дии, хара түөкүн». Одуор хараҕын муҥунан көрө, тугу да өйдөөбөппүн, Тубархаанап, тоҕо мин сохсолорбун, хапкааннарбын кэрийдиҥ, Одуор, тыый да доҕор, мин кэрийэ иликпин, Тубархаанап, ээ, төһө да чиэппэр хаар саба түспүтүн иһин, ол эн богдо уллуҥаҕын суолун тиэрэ барбыт наартаҥ ыллыгын мин билиэм суоҕа үһү дуо, баранаак, Одуор, бэйэ баранаактаама эрэ, хайа тылгыттан ыллараайаҕын, Тубархаанап, баранаак, Дөксү саҕынньаҕын түүтүн хаалларбыт буола-буола сиэбиттэн ылан саҕынньах түүтүн көрдөрөр. Бу эн маҥан саҕынньаҕын түүтэ буолбакка кимиэнэй баар-суох биир бастыҥ сохсобун өҥөҥнүү сылдьаҥҥын эндиэтигэр аалынан хаалларбыккын сымыйа дуо? Атыыр бэйэтэ суорба кырса кэлэн баран киирбэтэх. Хайаан киириэй, бу эн дьиккэр сытыҥ-сымарыҥ сиэгэн кыл курдук аҥылыйа сыттаҕа дии. Одуор атын сиргэ билбит күтүр тугун сүрдээҕэй? Дьээдьээ, мин эйигинин буортулуу санаам суоҕа алҕаска буоллаҕа дии Тубарханов. Суоҕар кэрийэҕин дуу, сохсотугар, хапкааныгар булт киирбэтин диэн кэнтик бырахпыккын буолбат дуо? Хара санаалаах баҕайы эбиккин. Ол миигин самнараҥҥын аатырыам дии саныыгын дуо? Аатырыаххын баҕарар буоллаххына көрдөр, бар дьоҥҥор бэйэҥ сирэй үлэҕин, бэйэҥ сирэй үтүөҕүн, киһини буортулааҥҥын, киһини ньымат, ньыматын уораҥҥын, онон аат ааттатаары гынаҕын дуо? Хайа тоҕо саҥарбаккын? Одуор, тугу саҥардаары гынаҕын? Иирээри гыммыккын буолбат дуо? Тубархаанап ынан кэлэр. Иирбиппин биллэриэм мин эйиэхэ, уолугуттан ынан истиэнэҕэ ыганньар. Түөкүнү эйигин итинник сигириҥ иннигэр сирэйгин түнэлээтэххэ да туох баарый? Одуор, дьэ, оттон кырбаа-кырбаа, Клим киирэр, Тубархаанап дьиккэ төбөҕүн хампыт ыгым. Клим Тубархаанап илиитигэр тү Хайа бу туох буоллугут? Тохтооҥ эрэ, араартыыр. Одуор айманар. Дьэ оттон оҕустун кырбаатын бэрт киһи ааттаах киһи, передовик киһи кырбаатын ээ. Тубархаанап түөкүн хат-хат сиргэ силлиир. Одуор, Клим, көр, дьэбэли ити илиитинэн киирдэ, оҕуста кырбаата, физическое оскорбление оҥордо, Тубарханов. Саҥарба диибин, Одуор. Передовые киһи эдэр кадрдаргын үөрэтэриҥ, сүбэлиириҥ оннугар хата кырбаан иитииһиккин дии. Үчүгэй передовик эбиккин, Тубарханов. Хайҕатаары эдэр эбиккин. Эдэргин билинэр буоллаххына сэмэйдик тутун, кырдьаҕаһы ытыктаа. Эдэргин ньуур туттан, кырдьаҕаһы буортулаан киртитэн, онон бар дьонтон махтал ылыам дии саныыгын дуо, ыккаарыа. Клим Ээ, бу тохтооҥ. Дьэким Харлампаевич, аҕыйах хонуктааҕыта оттон бу одуор эйигин арыгынан күндүлүүр сурахтааҕа буолбат дуо, Тубарханов. Ол сүүлүктээри ньылаҥныы сылдьыбыта. Ону мин сүүлүктэппэтэҕим. Кининник аайы мин 50 сыл көрдөөн булбут сэкириэппин аһыам дуо? Киһи бэлэмигэр кэлтэн кэлтэй эрэнэр киһи диэн киһи дуо? Дөксү бакаарын былыргылыы арыгылаах баҕастаах, икки суотай арыгытын туомунан бу миигин атыылаһан ылар өйдөөх киһи буолар. Клим, Дьэгим Харлампьевич үчүгэй уопуту бэссиһэн, ылсыһан, бэйэ-бэйэҕэ хардары-таары көмөлөһөн иһиэххэ этэ буоллаҕа дии. Арааһа ити туһугар мин одуору көмүскээри гынным. Одуор. Оттон кини бэйэтин эрэ билинэр, булбутун муннун анныгар баттыыр, буорга таптайар. Биир эмэ киһи онно чугаһаары гыннаҕына өссө ырдьыгынаан турар, дьиҥнээх эргэ эгоист киһи. Таварханов, эһээ, эргэ киһи? Одуор куттанан Клим кэннигэр сөрүөстэр. Мин эргэ буоллахпына ол саҥа киһи кимий? Эн дуо? Клим, кэбис доҕоттор уурайыҥ. Одуор эн аргый буол, кыыһырыстаххыт дии, аһаран кэбиһиҥ. Дьэкиим оҕонньор санаата кэллэҕинэ бэйэтэ даҕаны сыыйа-баайа уопутун кэпсиэ буоллаҕа дии Тубарханов. Хата кэпсиэм суох. Клим сыыһа, кэпсиэхтээххин. Тубарханов тохтуоххут ээ, ааныттан киһи бэлэмигэр мээтиргиэххит диэн бэлэмнэнэ да санаамаҥ. Клим. Көҥөнөр курдук буолуу куһаҕан, былыргылыы биирдиилээн олох саҕанааҕы үгэс, оттон биһиги сэбиэскэй дьон буоллахпыт дии, солуурун ылан хаар баһа тахсаары бэлэмнэнэр. Тубархаанап, булуҥ бэйэҕит, мин бэйэм булбутум бэйэбэр, кимиэнин да уоран биитэр ыга үктээн туран ылбатаҕым. Онто суох кирдээх майгыгытынан булпун кэҕиннэрдигит, хаарыаннаах кырса кэлэн баран киирбэтэх, килим тахсар. Сэрэн баранаак, эн миигин куһаҕан киһини тыыттаҕым буолуо, сиргэ силлээмэхтиир, одуор бэйэтигэр арба күтүр былыргыта ойуун этэ дуу, тахсан иһэн аан аһыллыбытыгар тохтуур. Гаврил Нилович киирэр. Гаврил Нилович, дорооболоруҥ! Тубарханов дорообо, Хабырыыл Ниловыс. Одуор, хата Гаврил Нилович болдьообут күнүгэр точно кэллэ доҕор, саҕынньаҕын устуһар. Тубарханов, дьэ, Хабырыыл Ниловыс кэпсээммит, солуҥҥун ыһа-тоҕо олор, бөһүөлэккэ олоруу хайдаҕый, Гаврил Нилович? Бөһүөлэккэ олоруу үчүгэй, үлэ-хамнас да сыылан баран иһэр. Солунум диэн бу манна баар буолуохтаах, улахан суумкатыттан хостуур. Килим киирэн оһох үрдүгэр хаар уурар. Тубархаанап куруускаҕа чэй кута-кута, «Хабырыыл Ниловыс, тымныыттан киирбит киһи манна кэлэн итии чэйдэ иһэ-иһэ сыыйа кэпсээн ис». Гавриил Нилович, «Син-син, одуор бу эйиэхэ сурук баар, одуор». «Оо, письмо кэлбит» бэйэтигэр «Дөксө Ариша буочара, хата бу нуобас буолаарай?» Гаврил Нилович, уонна бу ийэм бэркэ мээкэйдэммит басыылка ыыппыта. Одуор ыла-ыла, «Ураа, Гаврил Нилович, бу долгунчаҕа сурук бэйэтэ кэлэ илик дуу, биэрээриҥ, Килимҥэ биэрэр. Одуор суругун басыылкатын туппутунан таһырдьа тахсар Килим. Оттон миэхэ туох эмэ баар дуо? Гаврил Нилович, эйиэхэ бу хаһыат, кинигэ баар. Клим, отто сурук? Гаврил Нилович, сурук суох. Клим хомойбуттуу. Ыл, үчүгэйдик көр эрэ, баҕар, баар буолаарай. Гаврил Нилович суумкатын көрө-көрө, уонна суох, ким да ыыппатаҕа. Тубарханов, Хабырыыс ылаһа, бу да дьон киһини сүгүн итии киллэттэрбэттэрэ баар ээ. Клим бэйэтигэр суругу күүттүм да этээ, Аришаны баҕар суруйуо дии санаабытым, оһоххо мас быраҕар. Гаврил Нилович чэй иһэ, хор, тоҥо сыстым ээ, дьэ ыраах дойду эбит Тубархаанап ыраах, бөһүөлэк мантан оруобуна 30 көс. Бу таба тыла, балык баар, аһаан-сиэн ис, оччоҕо ириэҕиҥ. Таһырдьа тордох аттыгар одуор көстөр, одуор. Ийэм ынтака уонна бу испиир сыыһы ыытаахтаабыт, оттон Ариша сурук ыыппыт, уураан ылар сүрэҕэр туттан туттар барар. Лэгиэн долгунча киирэллэр. Долгунча дорооболоруҥ, Гаврил Нилович, эҕэрдээ! Эдэрдээх кырдьаҕас булчукка одуор киирэр. Килиим Лэгэҥҥэ сыгынньахтанарыгар көмөлөһөр. Дьэ иттиҥ ириҥ, тордох да сылыйан барда. Лэгиэн долгунча саҥата суох иттэллэр. Гаврил Нилович дьоммут бары муһунна, били урукку кэпсэтии быһыытынан биһиги звеноҕа тугу аҕалбыккын иһитиннэрэ олор. Бүгүн да күн да кылгас, бэйэҥ да тиэтэйэриҥ буолуо. Гаврил Нилович, тиэтэйэн. Мин аҕаллым эһиэхэ 13 бууру. Одуор, оо, баара-суоҕа абааһы дьууһуната, Клим, дьэ, кыайбатаххыт, оттон хапкааны төһөнү аҕаллыҥ, Гаврил Нилович, бу одуорга эрэ анаан 75 устукан аҕаллым, одуор, бүгүн барыта миэхэ, чоҕону тахсан ыларбар син, Гаврил Нилович, ыл, сыарҕаҕа баар, одуор тахсар Клим, оттон 400 аҕалыах буолтуҥ буолбаат, Гаврил Нилович, итини даҕаны бэрт эрэйинэн сыранан буллум, Клим, булбат аата эрэннэриэҥ суох этэ буоллаҕа дии, Тубарханов, Эрэннэрдим дии-дии ама суоҕу суоруо дуо, киһи эрэ иннэ диэн саҥараҕыт. Биһиги эмиэ эрэннэрбиппит, ол гынан баран ким төһөнү толорбута биллибэт эбээ. Таһырдьа тордох таһыгар одуора аҕалан холбуу баайыллыбыт хапкааннары уурар, хайҕаан тойон эрбэҕин көрдөрөр барар. Гаврил Нилович блокнот харандаас ылынан иннигэр уура-уура дьэ истэн үөрүөҕэ ким төһөнү бултаата бу 20 хонук устатыгар дьэ ким Харалаампайабыс эйигиттэн саҕалыах. Одуор киирэр Тубарханов. Мөлтөхпүн Хабырыыл Ниловыс. Билигин киллэриэм тахсар, Гаврил Нилович. Оттон табаарыс Чаянов эн хайдаххыный Клим? Куһаҕаммын, баара-суоҕа биир кырсалаахпын. Гаврил Нилович. Тыый, бэйэҥ бэйэҕин ол хайдах биир эрэ кырса буолан түһэн. Оттон одуор төһөнү бултаатыҥ? Ээ, мин төрүт мэлийдим, чыыстай. Гаврил Нилович, эс, оонньуугут дуу хайдаҕый? Одуор тоҕо оонньуохпутуй? Гаврил Нилович, Лэгиэн, долгунча хайдаххытый? саҥарбаттар. Долгунча истэҕин дуо, хайдаххытый диибин ээ. Эн биллиилээх булчуппут буолбат этиҥ дуо? Долгунча сирдик умса көрөн туран, эмиэ төрүт мэлийдибит. Гаврил Нилович, окси, тугун сүрэ, хайдах-хайдаҕай бу? Лэгиэн, дьэ, хаарга хаамыы сииккэ сиэлии буолла, тукаларыам, араастаан муҥнана сатаан кэбистибит да, биир да пааспытыгар биир да кырса төрүт киирбэт. Сааспар бу курдук ытыспын сотто илигим, быһата кырытыннарда, түүрдэ быһыылаах. Бүк түһэр хараҕын соттор. Гаврил Нилович төттөрү-таары хаамыталыыр. Тугу да өйдөөбөппүн. Биири эрэ көрөбүн. Алдьархайдаах провалы оҥорбуккут. Чабыланан-чабыланан, эрэй, ороскуот бөҕөнү оҥотторон бараҥҥыт, былааҥҥытыттан биир даҕаны бырыһыаны толорботоххут. Бу аата туох быһыытай? Тубархаанап кырса тириилээх киирэр. Гаврил Нилович көр да хаһый бу? Тубархаанап уон, 11 буолуон биири сиэгэн дьиккэр түүтүнэн үргүппүт. Одуор диэки куһаҕаннык көрөр. Гаврил Нилович кырсалары көрө-көрө. Кырдьаҕаҥ кэм илии тутуурдаах өттүк харалаа дьэ бэрт. Тубархаанап оттон бу дьон төһөнү кыдыйбыттар? Гаврил Нилович дьуккуччу мэлийбиттэр, төрдүөн биир кырсалаахтар. Төрдүөн. Тубархаанап киһиэхэ нэһииччэ кырса аҥардыы атаҕа, араатардарынан буоллаҕына бу икки эдэр дьон бултуохтарын сөп этэ. Клим бултуохпут даҕаны, Гаврил Нилович, бултаабатаххыт, түөрт киһиэхэ биир кырса диэн бу булт дуо? Бу үлэ дуо? Көҥдөй ороскуот. Дьиктитэ баар, бу Дьэкиим Харалаампыйабыс кэккэлэһэ учаастактан өлөрөн кэйгэллии сылдьар, оттон эһиги нуул. Итини туох диэн сыаналыахха сөбүй, Клим? Олорбут сыппыт суох, түүннэри-күнүстэри хаама сатаатыбыт, ньыматын таба илик быһыылаахпыт, Гаврил Михайлович. Баҕар кырдьык оннук буолуо, ээ, Дьэким Харалаампыйабыс. Бу дьоҥҥор сүбэлээ-амалаа, ыйан-кэрдэн биэр. Иэдээн тахсыбыт, провал саамай алдьархайдааҕын оҥорбуттар, Тубархаанап. Мин сүбэбэр наадыйбат дьон доҕоор, хомунар таҥнар. Хата эргэ киһигин диэн бэркэ үөҕүө-мөҕүө эбиттэр. Чэ, ити хааллын. Хабырыыл Нилабыс, мин тиэтэйэбин, сорох хапкааннарбын көрбөтөҕүм үс хонно. Гаврил Нилович, тохтуу түһүү, Тубарханов. Наадам бүттэ буолбат дуо, булт наҕылый диэбэт, чэ быраһаай. Гаврил Ниловы кытта илии тутуһан тахсар. Гаврил Нилович, дьэ табаарыстар, биһиги холкуос хотугу сулустары кытта куоталаһыыбытын эһиги звено тоҕор буолбуккут. Айдааҥҥыт буоллаҕына баһаам хат-хат эмтэрэ, эптэрэ көлө ылаҕыт, кый мунаа дойдуга ас бырахтараҕыт, сээбэс сиэртэрэҕит. Ити аайы колхоз дохуота кыччаан хоромньута улаатан иһэр. Оттон туһаҕыт буоллаҕына ыраас. Төрдүө биир табархаана оҕонньорго тиийбэккит. Дьэ бу туох быһыыный? Эһиги кимнээхтэргитий? Луодурдаргыт дуу, булчуттаргыт дуу? Лэгиэн. Биһиги даҕаны бултаатарбыт диэн муҥнанан көрдүбүт да ол кыайтарбата. Гаврил Нилович. Оттон Дьэкиим Харалаампыйабыс тоҕо эрэ син бултаабыт дии. Эһиги саатар төрдүө биир кини саҕа өлөрүөххүтүн тоҕо хатамматый? Үлэлиэххэ наада, үлэлиэххэ, таҥнар. Былаан туолуута диэн сокуон Оонньуу кэлбэтэх дьон буоллаххытына ону өйдөөҥ. Саатар ити алта уоннаах Табархаанаптан холобурдалыҥ. Бачча эдэр, чэгиэн дьон кыбыстыбаккыт даҕаны. Килим. Гаврил Нилович алыс да кытаанахтык саҥараҕын. Гаврил Нилович. Кытаанаҕа суох. Миигиттэн эмиэ ыйыталлар. Эһиги таалалаабыккыт эппиэтэ миэхэ буолуо. Уонна билигин мунньах буоллаҕына бэрэссэдээтэлбит куһаҕаннык тэрийбитэ диэн айахха кытара сытыаҕа. Сэрэтэбин колхуоһу албынныырга санамматах дьон буоллаххытына үлэлээҥ. Чэ тахсан табаларгытын тутуҥ. Тахсар. Лэгэн, одуор биһиги тахсыах. Тахсаллар. Долгунча. Гаврил Нилович биһигини соруйан бултаабат курдук этэн таһаарда буолбат дуо, Клим? Табархаанаптан холобурдалыҥ диир. Долгунча. Оттон кырдьык кини ньыматын туттуохха буллаа дии. Клим кэпсээбэт ээ, хаппахтыы сылдьар кистиир, Долгунча. Киһи да бөҕө, уонна холкуостаах ээ. Ол тоҕо кистиирэ буолуой? Клим аҥардастыы аатырыан соҕотохтуу сураҕырыан баҕарар буоллаҕа дии, Долгунча оннук буоллаҕа. Клим биһиги Клим биһиги куруук бу курдук мэлийиэхпит дуо, саат дии Клим. Мэлийбэтэрбит сөп буолуо этэ, арба бу эйиэхэ сурук баар, Долгунча. Дьүөгэбиттэн кэлбит, онтон эйиэхэ? Клим миэхэ суох, саҕынньаҕын сиэҕэ алдьаммытын сабыта туппахтыр. Оо, бу саҕынньаҕым сиэҕэ хайдыбыт дии, Долгунча. Итиннэ уур мин тигиэм. Килиим кырдьык тигээр, эн тарбаҕын миэнинээҕэр кэм имигэс буолуо, мин дьоммор таҕыстым көмөлөһө тахсар. Долгунча чэй бэлэмнии-бэлэмнии Килиим Аришаны ылар диэбиттэрэ да эмиэ да арахсыбыт курдуктар, кырдьык эбит дии. Быһыыта саатар сурук ыыппатах, Ариша кырасыабай кыыс, кимиэхэ баҕарар ойох барыаҕа. Айылҕа биһигини кыыс аймаҕа барыбытын үчүгэй дьүһүннээх айбыта буоллар дьол буолуох этэ ону кини сыыһар сороҕо атаҕастыыр халы-мааргы оҥорон кэбиһэр ону көннөрөҥҥүн хаас эбии тардынаары биитэр уоскун тэтэрдээри гыннаххына олуонатык көрөллөр дьүһүнүн бүрэ диэбэккин ээ саамай үчүгэй уолу таптаан муҥнанаҕын холобура кистээбэккэ эттэххэ мин ити Клими көрө-көрө таптыыбын кини манна баар буолан мин бу киэһэ саамай дьоллоох киэһэм аны туран ону туран Аны мин кыыс оҕо сиэрин быһыытынан биллэриэ суохтаахпын, хайа кистиирбинэн кистии сатыахтаахпын, эрэйэ бу баар. Лэгиэн уонна килим киирэллэр. Лэгиэн чэ, чэйдээбитэ буолуоҕуҥ эчи, мөҕүллэн киһи да иһигэр ас киириэ суох. Килим бу мин кэнсиэрбэ ириэрбитим сиэххэ. Олорон чэйдииллэр, одуор таһырдьа хапхааннарын аттыгар кэлэр. Одуор хоонньуттан арыгытын ыла-ыла бэйи аппетикка амсайа түһүөххэ, иһэр төбөтүн быһа илгистэр ордугун Хаарга анньар Ариша суругун ылан ааҕар. «Одуор, привет! Бу эйиэхэ эрэ анаан суруйабын. Эһиги барбыккытыттан ыла мин олус скучайдыыбын, сүрэҕим иһиттэн туох эрэ түһэн хаалбыкка дылы. Клим хайдах сылдьарый? Суруй солунна миэхэ гор горжет гыныахпын биир кырсата аҕалаар. Горжет гыныахпын биир кырса таҕалаар. Оччоҕо мин эйиэхэ тугу эмэ бэлэхтиэм, күүтүүнү кытта хааллым Ариша. Во! Сүрэҕим иһиттэн туора түһэн хаалбыкка дылы. Дьэ, тыллар дии. Оччоҕо мин эйиэхэ эмиэ тугу эмэ бэлэхтиэм. Баҕар бэйэтин бэлэхтииргэ санаммыта буолуо. Оксей, билигин баҕас онно баар буолбут киһи кырсам суох дии. Бэйи мин дуумайдыам, барар. Лэгиэн, тукаам, килиим, дьэ хайдах гынан булка-аска тиксэбит, толкуйдаһыахха, сүбэлэһиэххэ. Одуор киирэр Клим. Быйыл кутуйах элбэх, кырса тот, онон туох да мэҥиэтигэр наадыйбат буолан кыайда. Ону кини туохха наадыйарын булуохха наада. Одуор, ити Табарханов эгоист сирэйин үлтү эттээн туран ньыматын хайаан да этитиэх баара этэ. Клим, хата бэйэҥ киэнэ эттэнэ сыста буолбаат, Лэгиэн. Тукаам, Одуор Пахай-тухай ити курдук тыллаһыма, иирсээн атаан наадата суох, түмсүү туһалаах этэ. Оттон биһиги атастар бары кыттыстахпытына хайдах буолуой, Одуор? Ээ, үгүс кыттыгас наадата суох, мин сөбүлээбэппин, Клим. Мин ыраах тыытылла илик бултаах сиргэ тиийиэхпин баҕарабын, Лэгиэн, сөпкө этэҕин, барыаххын син. Оччоҕо оттон уруккубут курдук сылдьарбытыгар тиийэбит, Одуор. Оттон эһиги кыттыһыҥ эбээ, Климниин. Лэгиэн, кырдьык тукаам, Клим. Эн бу долгунчаны бииргэ илдьэ сылдьан бултаабаккын дуо, Клим? Кыттыһан бултууру мин утарбаппын, оттон долгунча бэйэтэ туох диирий долгунча атын сиргэ, оо, үөрүүнэн барсыам этэ. Ол гынан баран инньэ диэхпин саатабын. Эй, барсыбаппын, Одур. Клим, была не была, эн биһиги дьугаахтыылар кыттыһыах, соҕотоҕун сылдьар кырдьык скучная бэрт. Мин бирээмэ бу 20 хонукка үйэм 20 сыл сократист буолла быһыылаах. Ол курдук дуусам боли гына Боли гынна. Клим, мин мантан 40 көс өссө хоту барар былааннаахпын аҥардас хапхаанынан, саанан, туһаҕынан бултуом, онтон дөксө 20 көс, антах сыҕарыйан муора кытыытыгар Кириэстээх тумуска тиийиэҕим. Эн оҕордук сылдьыһыаҥ дуо? Чэйдээн бүтэр. Одор, а как же? Тыый, сылдьыһан бөҕө буоллаа дии. Клим эн миигин эрэн, сир-халлаан көрөн тураллар. Эн этэргиттэн биирдэ урат уһаты туора хаамыам суоҕа, саллаат хамандыырыгар курдук чырбаҥнас буолуом. Илиитинэн чиэс биэрэр, булт иннигэр кутаалаах да уокка киириэм, муустаах да далайга умсаахтыам долгунча. Кытаанах андаҕар буолла, Клим. Дьэ кырдьык, чэ буоллун даҕаны ити баҕар утуйан тумаа дойдуга илдьэн өлөрдө-өһөрдө диэҕэ диэн этэбин. Барыс, син. Одор, аҕал илиигин, илиитин уунар. Клим, Лэгиэн, ыл араар. Лэгиэн араара-араара үтүө ат биир кымньыылаах, чэ, эппиккэ курдук сылдьыҥ. Клим, Долгунча, мин туох буолар саҥа ньымабын барытын эйиэхэ суруйан иһиэҕим, ол суругу хантан ыларгын ханна-ханна почтовай дьаһыктарбытын биллэрэн иһиэм сөп дуо? Долгунча сөп, бардахтар этиэ, оттон биһиги хааллахпыт Клим. Чэ, кыттыгас тахсан таҥаспытын киллэриэх, одур, давай тахсаллар. Лэгиэн, тука мэн биһикки эмиэ бэйэбит эрэ муҥнанан көрөр буоллубут. Быйыл булт миигин түүйдэ быһыылаах. Бу хаары туораабат өлүү кэллэ дуу ханнык дуу. Бу эн дьиэлэммиккин көрбөккө өлөрүм баар эбэм. Абам, айа-айа тахсар. Долгунча аҕам эрэйдээх туой мин дьиэлэнэрбэр баҕараахтыыр буоллаҕа. Оннук дьолу көрөр күнүҥ өтөрүнэн биллибэт ээ бадаҕа иһитин хомуйар. Клим таҥастары киллэрэр. Клим мин эһиги таҥастаргытын арааһа кытары киллэрдим быһыылаах Долгунча сөп. Аҕам киирдэр эрэ бука оронун былдьаһара буолуо. Таҥастарын өһүлэн аҕатын оронун оҥорор. Клим эмиэ утуйар мөһөөҕүн тэнитэр уонна саҥа ылбыт кинигэтин көрөр. Таһырдьа одуор көстөн кэлэр хаартан бытыылкатын ылар эбиниэххэ диэн баран иһэр аттыгар Лэгиэн тиийэн кэлэр Лэгиэн хайа тукаам бу тугу гынаҕын одуор саҥарба ийэм кэһиитэммэ түһэр Лэгиэн хор доҕор хатас сылаам тахсаарай иһэр баһыыба дьэ кууран дьэ киирэн утуйдаҕым барар Одуор Ариша суругун таһааран сүрэҕэр туппахтыр уонна эмиэ барар Клим Долгунча бу бэрт кинигэ кэлбит республика бастыҥ булчуттара бэйэлэрин уопуттарын суруйбуттар Долгунча кырса булда баар да Баар баар, Долгунча. Оттон бэрт эбит дии, Килим, бэрт. Маны бу түүн ааҕыам, Долгунча, аах уонна биһиэхэ кэпсээр. Килим кэпсээн баа буоллаа дии. Лэгиэн, одуор тутуурдаах киирэллэр, одуор Тубарханов эгоист ньыматын эппэтэр даҕаны биһиги син биир бултуохпут. Миэхэ уверенность баар. Лэгиэн холуочуй бултуохпут бултуохпут мин быйыл өлөргө сөбүлэммэппин долгунча Окси бу дьон аһаан киирдилэр буолбат дуо аҕаа утуй Лэгиэн утуйан тоойуом утуйан этэрбэһэн устар мин быйыл өлөргө сөбүлэммэппин мин дөксө олоруохтаахпын дөксө бултуохтаахпын мин оннооҕор буолуохтаах кыһалҕалары туораабыт оҕонньорбун долгунча аҕаа сыт сыт Лэгиэн сытан тоойуом ытан тукаам килиим Атах сыгынньах Клим аттыгар кэлэн, мин эйиэхэ былыргыны кэпсии түһүүм эрэ. Клим, чэ эрэ кэпсээ, Хайа бу атаҕыҥ тоҥоорой? Лэгиэн тоҥмот. Мин атаҕым оччону көрбүт атах. Арай былыр миэхэ биир атыыр бачча арыгыны илиитинэн кэмнээн көрдөрөр. Чаакка түгэҕэр кутан биэрдэ. Мин сордоох кириэстэнэн баран түһэрэн кэбис. Сарсыарда өйдөнөн баран көрбүтүм матаҕам кураанах, туох баар түүлээхпин ол атыыкка олорчу бэлэхтээн кэбиспиппин. Кырдьык биэрпин билбэппин, сымыйанан эппитин билбэппин, уон кырсам, 30 кырынааһым мэлигдэҕэ ол. Ол саас биһиги дьиэнэн быстарбыппыт. Бастакы кэргэним ону кытта биир уол оҕом хоргуйан өлбүттэрэ. Бэйэм чороҥ соҕотоҕун туран хаалан баран, биир кыыл табаны өлөрөн онон тыыннаах орпутум. Килиим. Оттон бу долгунча кэнники кэргэҥҥиттэн дуо? Лэгиэн. Ээ, букатын кэнники кэргэммиттэн хор оннук кытаанахтартан орпут киһибин. Хоргуйары, тоҥору тото көрбүтүм, кэпсээнтэн кэпсээн арай биирдэ манна хоту биһиэхэ аҕабыт кэллэ. Бачча ньаалбааны тобус-толору кып-кыра алтан кириэстэрдээх. Абыралгыт бу сибэтиэй кириэскэ баар диир. Биһиги туран абыралбыт кырдьык бу буоллаҕа диэн атыылас. Ол аҕабыт субу бачча тыҥырах саҕа аны санаатахха биирдии харчылаах алтан кириэһигэр биһигиттэн биирдии бастыҥ кырсаны ылан барбыта. Оттон билигин биһиги биир кырсаҕа лааппыттан бүтүн сыарҕа муҥунан аһы-таҥаһы тиэйэбит. Бу мин оҕом дьиэтигэр таҥнар таҥаһа бүтүннүү соҕуруу дойду солкото этэ. Чаһы, көбүөр, бөтүпүн, түүпүлэ барыта баар. Ол барыта сэбиэскэй былаас биэриитэ, ыраахтааҕы үйэтэ эбитэ буоллар, баҕар, эмиэ хоргуйан өлбүт да буоларбытыгар көҥүл этэ. Хор оннук, аны билигин мин куһаҕаны туораан, үчүгэйгэ кэлбит оҕонньорбун. Онон сүрэҕим-быарым бөҕөх чэ этэ курдук. Мин итинэн утуйабын, оронугар барар. Килиим саамай кырдьыгы эттиҥ. Лэгиэн Дьуонабыс. Лэгиэн кырдьык туох да эбитэ туох да эбиитэ көҕүрэтиитэ суох оронугар сытаһыта. Тукаам, мин сэмэй сэмэйлэкпин уонна халапчыкааммын куурт эрэ. Долгунча сөп куурдуом. Килиим эн үтүлүгүн да букатын хаалбыт эбит дии. Биһиэхэ биир ордук үтүлүк баар. Мин бэйэм тикпитим. Мэ, бэлэхтиибин. Килиим ылан көрө-көрө Дөксө оһуордаах, баһыыба, абараннаҕым, долгунча баһаалыста. Килиим, мин бэйэ табаларбын эргитэн көрүүһүбүн, таҥнар. Долгунча, сөп. Килиим тахсар, Долгунча аҕатын сэмэйэлигин уонна халапчыкаанын куурда уурар, онтон оронун оҥостор Лэгиэн. Тоойуом, мин утуйуом этэ кыратык ыллыы түспэккин ээ, одуор. Долгунча аҕаҥ утуйарыгар биһик ырыатын ыллатар эбит дуу? Долгунча истэр эрэ кыратык ыллатааччы, атаахтааччы, эн иһэппиккин дии быһыыта, Лэгиэн, чэ тоойуом ыллаа, мин утуйуом этэ буоллаҕа дии, Долгунча сөп-сөп чэ утуй, оронугар олорон эрэ ыллыыр, таһырдьа халлаан урсуна сыыйа умайан барар, доҕордуу дьоҥҥо ыарахан чэпчиир ыраах да чугаһыыр, ким хорсун доҕордоох ол дьоллоох, доҕордуу дьоҥҥо тымныыга сылаас, куйааска сөрүүн, ким үтүө доҕордоох ол дьоллоох, доҕордуу дьоҥҥо үлэлиир көхтөөх, сынньанар көрдөөх, Ким эрэл доҕордоох, ол дьоллоох. Доҕордуу дьону дьон-сэргэ таптыыр, иҥэсиир хайгыыр, ким дьиҥнээх доҕордоох, ол дьоллоох. Бүөтүр Тобурукап тыллара эбит. Дьүкээбил уота араас өҥнөөх сарбынньах уотунан сандаара умайар, Килиим кэлэн тордох таһыгар туран ырыа бүтүүтүн истэн баран төбөтүн кэҕис гыннарар уонна этэр: «Мин Аришам уонна Долгунча ырааҕынан да икки аҥы быһыылаахтар барар. Лэгиэн Одуор муннуларын тыаһа ыраатар, долгунча суорҕанын саптар, килиим тыаһа суох сэрэнэн үктэнэн уот оттор, онтон блокнот, харандаас ылан ыһыырынньык аттыгар олорон саҥа ылбыт кинигэтин ааҕан барар. Быыс. Иккис оонньуута, үһүс хартыына. Эргэ сир иһигэр киирбит бабаарына, инники чаампытын иһигэр баҕана көхөтүгэр чоҥку уҥуоҕа хааламмыт тирии иһит ыйанан турар. Хараҥа, чүмэчи уотун аттыгар одуор хапкааннары сото боробулуохалыы олорор. Одуор Бу сээбэстэрбэр саараама төрүт докуул туох да киирбэт. Килиим оргуталаар диэбитэ да аата кинилэр луохтуур устурумуона буоллахтара чэ түксү быраҕаттыыр. Баран эмиэ иитэн көрөрүм дуу, ол эрээри сүрэҕим адьас тэппэт. Олус туох да чугаһаабата бэрт. Дьоҕойон Байанай диэн кырдьык баар эбит дуу, хайа үөдэн. Килиим эмиэ баара-суоҕа иккиэйэх кырсалаах. Сатаан бардахха Тубархаанап сигидийэ сытыйбыт уопутугар надейся гынаммын, былааммын наһаа ылынан кэбиһэн өллүм. Дьэ саат, саатар Аришаҕа саҕа гыныан биир кырсаны булбатым. Онуоха бу клип ыраатыннардар ыраатыннаран иһэр киһи буолан биэрдэ. Букатын муустаах муораны уҥуордуурбутугар тиийдибит быһыылаах. Баһым уҥуоҕа ордор дуу суох дуу таҥнар. Сураҕа бу ааттаах абааһылаах дойду үһү. Былыр бу баарынаҕа түөрт булчут быстаран өлбүттэрэ үһү. Үөрдэрэ билиҥҥэ дылы илэ сылдьар дэһэллэр, эчи киһи да этэ салаһар. Хайа дьоллоохтор билигин бөһүөлэккэ, сылаас дьиэҕэ олороллоро буолла. Аны туран өйбүттэн Ариша тахсыбат буолан эрэйдээтэ. Субу арылыйда арылыйбытынан кэлэ турар кэлэ турар ок сибилигин кинини кытта кулууп дьиэҕин күүлээн сэгэйэ сылдьар буолда дьэ саамай чуочуката буолуо этэ черт тэбэри елка-палка туох гынаары бу аат дойдутугар кэлэммин бэйэ баран көрүөххэ бостуой Килиим баттыы кэлэн кыыһырсыы буолуо хаҥас диэкиттэн мэҥиэлээх иһити ылар уу бу күтүр мэҥиэ сытый сытыйбыт даҕаны пахай кинини да ньаҕаралаан тах гына тах гына быраҕар. Хата бу этэрбэстэрбин уларытыах баар эбит. Дьиҥинэн булка атын таҥаһы таҥныахтааххын. Уларытыах курдук буола иһэн ээ аат аны кэлэн төһөнү бултаан абыранаары ээ син биир былааммын толорбот киһи буоллум. Хата идиэйэ киирдэ. Бэтэрээ чугас хапкааннарбын смотрилаан баран кэлиэм. Тахсан истэҕинэ аан утары аһыллар Килиим киирэр. Килиим, доҕоччуок, дорообо, хайдах олоруу, одуор дыраастый, олоруу 100%. Килиим 100%, оттон булдуҥ хас бырыһыаный? Одуор булт дуо, куһаҕан нуулун курдук нуул. Килиим сөп да доҕор уонна олорууҥ 100%. Одуор. Во-первых, доруобуйа куһаҕана суох, во-вторых, настроениеҥ да үчүгэй. Хайа оттон эйиэхэ икки икки баар дуу, Клим? Секретин дьэ булан эрэбин, бу бултуу бараары Бу бултуу бараары тураҕын дуу? Одуор, баран бөҕө буоллаҕа дии. Клим тохтуу түс, мин саҥа ньымабын кэпсиим. Одуор, чэ эрэ, сыгынньахтанан олорор Клим. Эн бэйэҥ билэҕин, мин бу күһүҥҥэттэн араас мэҥиэлэри, балыктары, кутуйахтары, кыыл эттэри, курупааскалары боруобалыы сатаабыппын. Одуор, иһит диэки ыйан сирэйин мырдыһыннара-мырдыһыннара билэбин, билэбин, сытыы, сытыг Сытытыыта баҕас успех баар этэ, Клим. Онтукам баара быйыл кырсан сытыйбыты сөбүлээбэт сибиэһэйи сөпсүүр эбит, ордук сибиэһэй хааны, одуор. Онон хайдах биллиҥ? Мин бу сырыыбар мантан ыраах биир кыыл табаны өлөрдүм, ол табаны тиэйэн иһэн холумабар илтим. Одуор сөп. Оттон сарсыныгар көрбүтүм били табабын охторбут сирбэр кырса бөҕө сылдьыбыт, хаартан хаһан хаанын сиэбиттэр. Мин туран ханна хапхаа манна хапкаан иһит нөҥүө күнүгэр биир баар буолла одуор оттон ити иккискин Клим иккиһин маннык били кыылбын ириэрэн этитэн этиттэн иһиттэн хаанын дэлби ыган ыллым ол хааҥҥа хапкааннарбын сууйан илдьэ илдьэн эмиэ ииттим. Онтон бу иккис кырсабын ыллым. Онон одуур эн бу хааны хаһаахтан тоҥ хааны хостоон таһаарар. Солуурга ириэр уонна хапкааннаргын манна угаттаан ылан бараҥҥын дьэ иитэлээ. Одуур оо дьэ эмиэ ньаҕайа бодьууһа бэрт эбит ээ. Клим чэ кэнники потом потом Клим оттон уоннуу тугу Уонна тугу уопут уопут дии-дии айдаараҕынын. Оду дөксө үчүгэйэ лаппа билиннэҕинэ хапкааннарбын барытын эһэн аҕалыам. Навалом биирдэ оҥоруом. Билигин бардын. Темпы, темпы. Клим, көҥүлүҥ. Одуор тахсар. Бүгүн хайа чыыһыла эбитэ буолла, дневнигин ылан көрөр. Мин аҕыс хонон кэллим. Бүгүн ахсынньы бэһис күнэ. Конституция күнэ эбит дии. Оччоҕо эттэ буһарыныахха, уот оттор күөстүүр. Ээ, бу хааны эмиэ ириэриим. Солуурчахха уган оһох үрдүгэр уурар. Дьиэбит мантан 70 көс. Суола суох, аҥардас муус куйар. Санаатахха киһи санаата да тиийбэт ырааҕа. Долгунчалаах хайдах эрэ сылдьаллар. Хата мин долгунчаҕа саҥа ньымабын суруйууһубун уонна бырааһынньыгынан эҕэрдэлииһибин. Кумааҕы ылан суруйар, тыал иһиирэр. Бу ньыма хайаан да туһалыа, кытаат, Лэгиэн Дьуонабыска бокулуон, сурукта суруй, суруйа тур, почтабыт дьааһыгар уруккутун курдук таастаах үүтээнин баҕанатын курааҕа. Хааллым килим. Кэнбиэргэ силимниир. Илдьэн ууран кэбиһиэм, сиэбигэр уктар. Ис сиэбиттэн сурук таһаарар. Кини суруга бу баар. Манна сылдьара санаабар хайдах эрэ үчүгэйгэ дылы сырыттын. Гимнастеркатын хаҥас сиэбигэр төттөрү угар, аанынан таһырдьаны өҥөйөн көрөр. Оо, ый тахсара чугаһаабыт. Бу дойду ыйдаах буоллаҕына күнүһүттээҕэр түүнэ ордук сырдык. Бу ону баттаһа хапкааннарбын саҥа ньымабынан иитэ бу түүн аттаннахпына сатанар. Хааҥҥа таһааран. Хапкааннарын угаттаан ылаттыыр. Одуор киирэр Килиим. Хайа доҕоччуок кэллэҕиҥ тугуҥ дөбөҥөй Одуор. Ээ тыала бэрт куһаҕан баҕайы этим сааһа аһыллар Килиим. Булчут даххаҥҥын этим сааһа аһыллар буолан чэйдиэҥ аһыаҥ да Одуор. Астан аккаастаммаппын чуучча бу эн бараары гыммыккын дуу Килиим. Буолан баран ыраата аны 12 хонугунан кэлиэм Одуор. Уу өр да буолсугун онуоха диэри мин хайдах буолабын Килиим, дьэ оттон кытааттааҥ дии, кырсаларыҥ адьас бу бабаарынан таһыгар кэлэн чээччэйэллэр эбит. Мин этэр ньымабын хайаан да тутун, итини мин кини кинигэттэн аахпытым ээ уонна сибиэһи курупааскынан эмиэ мэҥиэлээ, көтөөрү хонойон олорор гына тоҥорон олорт, одуор. Өлөрдөрбүн хата бэйэм да ньэлбэниэм этэ гынан баран, ол өлөрөр биллибэт. Килиим, хапкааннаргын сотору-сотору көр, тибиигэ хаһыыга ыраастаан биэр, атын сирдэргэ уларыталаан ис, оччоҕо булт бултуйан иһиэҥ буоллаҕа дии одуор үөһэ тыынар ээ өп-өп точно точно Килиим санааҕын түһэримэ уол оҕо ат кулун өрөйөн-чөрөйөн ис одуор бэйэтигэр арааһа кыратык ыалдьан сыта да түһэн ылбыт киһи син буолуо эбит этим аһыллар ыччау Килиим ити кэннэ одуор табаларгын куруутун эргитэн көрө сылдьаар баҕар бөрө кыйдыа эҥин мин үс эрэ буурунан барабын уоннааҕылар табалар олоччу хаалаллар одуор Табалары баҕас көрүллүө, ол эмиэ улахан үлэ буоллаҕай кырса буолан сайыалата сылдьаллар үһү, Килим. Одуор былааммытын эбэһээдилсибэбитин өлтөрө хайаан да толордохпутуна сатанар, чэйдээн аһаан бүтэн бүтэр, таҥнар. Одуор оннугун оннук. Килим. Кытаат, мин кэлэрбэр кырсата дэлби өлөрөн үллүктээн тоһуйаар. Оллур, одуор, өллөхтөрүнэ өлөрүллүө, харыстаан туруллуо суоҕа. Клим истиэнэҕэ баар тоһоҕоҕо кумааҕылары дьөлө анньар. Бу 12 илиис. Күн аайы биирдиини ылан иһээр, бэстилиэнэйин ылбыт киэһэҕэр мин баар буолуом. Чэ, көрсүөххэ диэри, Одуор. Счастливого плавания, Клим тахсар. Эмиэ барда ычча да, ханна-ханна утуйан тугу-тугу аһаан сиэн сылдьара буолла. Кырдьык да хотугу хоһуун диэххэ айылаах. Оттон сорох бу бултарыттан саллан барда. Ханан да иилээҕи Саҕалааҕа биллибэт хаар хомурах муоратын ортотугар эн суос-соҕотоҕун чороҥнуу сылдьар буолаҕын. Хараҕыҥ олоҕо ыалдьыар диэри тула көрбүтүн иһин биир хамныыр харамай көстүөх бэйэлээх буолуо дуо эчий киһи да сүрэҕэ тыыннаахтыы тоҥуох дойдута ычча бу тыалын кууһун саныы-саныы силим тымныйар этим сааһа аһыллар үөрэнэ сылдьыах киһи экзамеммын провали гынан бу булка кэлин дьэ алдьанным быыһыгар прямо нервам расстройся гынар сытар Оо, Ариша, Ариша, күн мичээрэ, кэрэкчээчээ, хара харах кырнаащааннарын кылаан саарбачаан ханнаҕыный, ханнаҕыный? Хата доҕоор, муос бы аны поэт буолар киһи сылдьарын буолаарай, син туох эрэ тыас тахсыа эбит буолбат дуо, ээ? Даа, сытар тохтобул. Тыал күтүр улуйан дууһабын көҥү тардан ылаары гынна. 45 көс иһинэн манна биир да хара суох. Аҥардас бөрөлөр уонна эһэлэр эрэ баар буолуохтара. Һуу, тоҕо куһаҕаный, какого черта мин манна сытыйан олоробунуй, арба бэйэ, бытыылкалаах испиирин хостоон таһаарар, ийэм эрэйдээх кэһиитин тобоҕо, куруускаҕа куттар, арыый санаабын көтөҕөөрү иһэр. Тугун куруһуой кэриһэй, сүрэҕин көтүөн баҕарар, оттон эн буоллаххына бу, суос соҕотоҕун, хараҕын уутун соттор, суорҕанын арыйа тардар, кинигэ ылар сытар, тыал күүһүрэр. Туох эмэ хорсун дьон тустарынан кинигэлээх киһи үчүгэй буолуо эбит да, суох, бу хоһооннор киһини таппаттар, дьааһыйар, ааҕар, утуктуур, оттон кинигэтин мүччү ыһыктан утуйан хаалар. Сотору кумааҕынан эрийэн куруускаҕа олорпут чүмэчитин төрдүгэһэ умайан күлүбүрээн барар, Уот улаатан эрдэҕинэ уһуктан кэлэ «Һуу бутугуй, һуу бутугуй» дии-дии уотун нэһиилэ умуруорар. Олорон эрэ алдьархайга түбэһэ сыстым буолбат дуо? Эмиэ чүмэчи туох айым харам иннигэр бу кытарарга былдьата сыстам ээ арба төһө эмэ арыгылаах аһаан сиэн бараммын уотум иччитин матарбыт эбиппин. Алҕаан аһатан көрөрүм дуо? Ээ ол эрээри кэбис иччи абааһы диэн суох буолуохтаах. Оронун улаҕатыгар саатын уурар оҥостон сытар тыал күүһүрэр. Килиим ханна эрэ айаннаан иһээхтиир, куттаммат, хоһуун да киһи буоллаҕа. Бэйэтин саллаат уолабын дэнээччи, прямо эстэрин чокуур курдук кура кытаанах. Оттон мин прямо эстэрии чокуур курдук кытаанах. Оттон мин шляпа, таракан, бадараан тохтуур. Бэйэм маннык ким да суоҕар самокритиканы тохтотуохха. Оо, саатар түһээн Аришаны көрбүт киһи арыый сүрэҕэ быара уоскуйуо этэ. Чүмэчитин саба үрэр, утуйа быһыытыйар. Тыал өссө күүһүрэр. Ыйдаҥаҕа көрдөххө чаампы иһигэр ыйанан турар уҥуохтаах тирии иһит биэтэҥнээн барар. Онтон иһит өссө эбиллэн биэрэ истэбэр да, быата быһа ыстанан сүрдээх тыастаахтык сиргэ ыһылла түһэр, одуор соһуйан олоро биэрэр, уҥуоҕа халыр босхо барар. Һуу, тыый да, кириэстэнэр чүмэчитин уматар, саатын ылар, турар, сомуогун туруорар, онтон аҥар илиитигэр чүмэчитин тутан, саатын ууммутунан аан диэки үөмэр. Ааҥҥа тиийэн тирии халҕан быыһынан саатын уган баран ытан хабылыннарар, бэйэтэ тиэрэ баран түһэр, кириэс охсуммахтыыр. Быыс. Төрдүс хартыына урукку баарына туох да уларыйбатах арай биир кырса тириитэ тиэриллэн турар тыал иһиирэр одуур утуйа сытар. Одуур уһуктар ол-бу диэки көрүөлүүр. Чуорт да билбэт. Киэһэ дуу, сарсыарда дуу чүмэчи уматар. Бу аат дойдутугар киһи киэһэтин да, сарсыардатын да сатаан араарбат. Онуоха эбии тыал буолан күннэри-түүннэри утуйаммын күнүм-дьылым ахсаанын да сүтэрэн кэбистим. Календарь лииһин ылар. Чэ маны да ордорон диэн ылан кэбиһиэххэ бугаас сарсыарда буоллаҕа буолуо итиччэтигэр Клим бу киэһэ кэлиэхтээх мин бу биир эрэ кырсалаахпын мантыкабын сибиэһэй хаанынан мэҥиэлээн адьас бу бабаарынам таһыттан өлөрдүм сыраласпыт киһи си-дьүгээр буолуо суох эбит ону мин сынтарыйан хааллым хата бэрт диэн бэркэ утуйбуппун түһээн Аришаны көрдүм тута сатаан кэбистим төрүт туттарбат туппутум буоллар ууруох санаалааҕым бэйи туран көрөрүм дуу Ыы, кэбис, халлааны эмиэ уллуйа, чыскыйа турар эбит, эмиэ төттөрү ыһытынан кэбиһэр. Ээ, арба даҕаны табаларбын эргитэн көрбөтөҕүм хас да хонно. Ити эрээри баҕайылар муостара арбай аһытыйан ханна ыраатар үһүлэр, сылдьаллар ини. Уотун умуруоран, суорҕанын бүрүнэн улаҕа диэки хайыһар. Клим киирэр хайыһардарын киллэрэн истиэнэҕэ өйөннөрөр. Клим, одуор доҕоччуок, бааргын дуо? Одуор баарбын. Клим, үтүө киэһэ. Одуор киэһэ да, киэһэ дуо? Клим, киэһэ-киэһэ бу ыарыйдын дуу хайдаҕай? Уоккун утутан кээспиккин сыгынньахтанар. Ээ, ыалдьан ампаарыйан ол хаһааҥҥыттан Одуор эн бардаҕын киэһэ ахтыбытым бэйэтигэр Оксяны сымыйалаан киирэн бардым дии. Клим, хайа оттон бу кырса өлөрбүт эбиккин буолбат дуо? Уот оттор. Одуор өлөрөн эн төһөнү бултаатыҥ? Клим мин 25-и. Одур ай да маладьыас, давай поздрави гынабын илиитин уонна Клим илиитин биэрбэт. Тура тарт алдьархайга түбэспиппит. Одур хай туох ол хайдах? Клим билбэккин, мин эйигиттэн ыйытыам этэ. Бултуур таҥаһын устан таһырдьа уурар. Одуор ол туох үлүгэр буолла? Алларааттан күөрэйдэ дуу, үөһэттэн сатыылаата дуу? Клим табаларбыт мэлийбиттэр олоччу, биир да орпотох, барытын кыыл табалар илдьэ барбыттар. Одуор тура-тура тыый да дьэ нуобас, киһи истибэтэх случайа, ол эмиэ хантан кыыл таһа табаларбытын объектыы оҕустулар дьыабаһа ытыйан баран. Клим, эн хаһан көрбүккүнүй? Одуор, ким билэр тыал буолан ыалдьан өйүкү-төйүкү баран олоробун, төбөм гипертония буолла быһыылаах, биир гэм бали гынар. Клим, ол аата көрбөтөх буоллаҥ, саатар муостарын тыаһын истибэтэҥ дуу, бабаарынан аттынан ааспыттар. Одуор, айыы кириэс совсем истибэтэҕим, истибитим буоллар ыыталыы оонньуур этиэн бэйэлэрин моһуораларын көннөрүөм этэ. Саа да баар буулдьаны баҕас пусти гыныллыа этэ. Клим, саатар тыыннарын туманын көрбөтөҕүҥ дуу, былыт курдук сыыйыллан хаалааччы. Одуор, айыы кириэс долуой көрбөтөҕүм бэйэтигэр утуйан бурулата сытан муҥар тыыннарын көрүөм баара дуо? Клим, киһиҥ лип сыппыт эбит, лэппиэскэлээххин дуо? Одуор, ыраас, бүппүтэ. Клим бурдук ылан лэппиэскэ оҥостон барар. Бурдукпут бүтэн эрэр эбит дуу, син мотуйа түспүккүн быһыылаах, Одуор. Аччаабыт этэ, иһиппит уллуҥаҕынан эрэ хаалбыт этэ. Үлэ киһитэ ас хаата, көлүүр оҕуһу от хаата диэн өс хоһооно буоллаҕа эбээт. Клим, туус, Одуор, туус ньыбыдаал, чыыстай, Клим. Ыарыттым диигин, оттон бу кырсаҕын баран ыларгар хаарга бэркэ диэн быыппастыбыт эбиккин дии, Одуор. Ыксаан ойдум ини, бэйэтигэр ол ок ол иһин ону быһа аһарыах киһи буолуо дуо? Килиим, дьэ, кыттыгастар табыллыбатахпыт, хайдах буолабыт? Одуор, тугу эмэ придумайдыахха, Килиим. Булт баар буолуо эбит да, дьэ, аны сарбылыннахпыт, дойдубут ыраах, таптаҕына биһиги быстарыахпытын сөп. Былыр бу бабаарынаҕа түөрт булчут быстараннар хоргуйан өлбүттэр үһү дии. Одуор омуннуран ойон турар. Аны биһи оннук буолуохпут, хараҕым муҥунан көр. Доҕоор, Клим булду улахан тыыттын буут биэрэ охсуохха, Клим. Ол туохпутунан үһүөйэх ырыган табанан дуо? Ырааппат баҕайыбыт ини уонна бултуу этибит буоллаа дии. Онон биирдэспит дойдутугар баран өйүө көлө аҕалыннахпытына сатанар. Чэ тал, эн бараҕын дуу, бу мин барабын дуу? Одуор, ким билэр доҕоор, таах да дьиэҕэ бара сылдьаары ким сириэй, Клим. Оннугун оннук, бэйэтигэр мин бэйэм бардарбын Аришабын көрөн кэлиэм этэ, хаалларбын бултуо этим. Хайа доҕор, туох диэтиҥ? Одуор, мин тылабын дуо? Оччоҕо таак, чэ мин барабын, эн хаал, бултаа, сөбүлэстибит. Клим сэниэтэ суохтук, чэ, син даҕаны. Одуор ордук дьэндэйэр. Сөп, үчү... Очень үчүгэй, Клим, дьэ түргэнник сылдьаҕын, одуор, тыый, хаһан Хаһыннарыы бөҕө буоллаа дии, чаҕылҕаҥныы көтүтүөм, кутуруктаах сулустуу кууһурдуом, Клим, өйдөө мин туга да суох хааллым, биир нэдиэлэ иһинэн манна эргиллиэхтээххин, ону аасыҥ да быстарабын, онон тиийээт тута төннөҕүн, одуур. Олус суһалы бэрт буолсу дуу? Кэтэҕин тарбана, сынньанан өрөөн, таарыйа эмтэнэн эҥиннээн баран кэлиэтим буоллаа дии, Клим. Кэбис доҕор, сынньанар эҥинниир кыах билигин биһиэхэ суох, оччоҕо мин Барыым, эн хаал, одуор, суох, барарын баҕас мин барыам, оттон ыалдьан хаалбатахпына биитэр атын киһини булан ыыппатахпытына, баҕар мин да кэлиэм. Клим, саарбах кэпсээннээх тойосуун доҕор, букатын ньаалбаан курдук киһи эбиккин буолбаат. Одуор, ньаал, хайдах ньаалбаан? Клим, биирдэ күчүмэҕэй көрсөөн ньаалбаан курдук сынтары, сынтары баран хаалар эбиккин. Одуор, оттон ыалдьабыт диибин буолбат дуо? Клим сымыйалаама, одуор. Хайдах сымыйалаама, ол мин испин эн өҥөйөн көртүн дуо? Клим искин өҥөйөр наадата суох, таскыттан да көстөр, тылыҥ андаҕарыҥ баһаам этэ дии. Булт иннигэр уокка да киириэм, муустаах да далайга түһэм диэбит ким этэй? Онтукаҥ ханна баарый? Одуор. Бэйээн миэхэ олус баайсыма, биирдэ баран эттэххэ эн миэхэ тугум да буолбатаххын. Клим, ити баар. Умнубут буоллаххына кыттыгаһыҥ, доҕоруҥ буолабын, дружба бары сиэрин 100% толорор иһин, дии-дии ким андаҕайбытай хайа эйиэхэ дылы киһи этэ буолбат дуо? Ол тылгын бэлиэ сиргэ тэбистиҥ дуо? Сааппаккын даҕаны. Одуор тохтоо эрэ, туохтан саатардаары гынаҕын? Төрүт ааныттан абсолютно ордук хоһу саҥарыма даҕаны. Эн миэхэ тойон, мин эйиэхэ кулут холууй буолбатахпын. Тэбис тэҥ. Эрбии биитин курдук тэҥ бырааптаах советскай дьоммут. Клим, тылгынан, этиһиигинэн бэркин, оттон дьыалаҥ буоллаҕына нуул. Билигин кыбыстыбакка биир кырсаны өлөрдүм диэн тиийиэҥ дуу? Бу эн кимҥиний? Эйигин оскуолаҕа үлэлиир куһаҕан, албынныыр үчүгэй диэн үөрпүттэрэ дуо? Бу хаһааҥҥа диэри эн 60 саастаах ийэҥ токуччу хаппыт тарбаҕынан иистэнэн булар көлөһүнүгэр олоруоххун саныыгын? Одуор, ол мин дьыалам. Чэ, үчүгэй аҕыйах кырсаны өлөрдөҕүм, подумаешь. Чэ, эн онон олус миэхэ киһиргээмэ, тиэриллэҥнээмэ, подумаешь, герой. Клим, Тубархаанап оҕонньор бэлэмигэр эрэнэн былааҥҥын көстөн турар киһиргэстик ылыммыт дьиҥнээх киһиргэс эн бааргын. Бу эйиэхэ хантан киһи бэлэмигэр эрэнэр санаа үөскээтэ. Эн саатар ити долгунчаҕа тиийбэккин. Долгунча мин эппит ньымабынан бэлиэр уон кырсаны өлөрбүт. Эн кини саҕа тоҕо бултуоххун сатамматаҕый? Одуор, булт суоҕун миэхэ хайатаары гынаҕын түксү, хабаачыт. Эн мин ньиэрбэбин тыытыма, төрүт ааныттан миэхэ киэбиримэ киһиргээмэ, көр эрэ маны, елка-палка. Клик, Клим. Булт суох буолбатах баар, бэйэҥ сүгүн бултаабаккын. Колхуоһуҥ эрэнэн итэҕэйэн саамай бочуоттаах, саамай эппиэттээх үлэҕэ ыытар. Эн кэлэҕин, оттон үлэҥ ханна баарый? Саатар табаларгын көрбөккө мэлиппиккин. Бу эн суобастаах киһигин дуу, суох дуу? Чэ түксү ол-бу буолума. Суунтараан аһаа сиэ уонна бара оҕус. Мин сыарҕаҕын өйүөҕүн бэлэмнии таҕыстым. Тахсар. Одуор ойон турар быраҕаттанар еще суобастаах, көр эрэ бу киэбирэн, киһиргээн эрдэҕин, елка-палка. Ситэри хайдах эрэ сирэй, сирэйбит тэҥ буолар гына оҥорбут киһи. Көрдөрүөн билигин мин эйиэхэ суобаспын, көрдөрүөм билигин эйиэхэ суобаспын. Клим хайыһарын сулбу хаһыйан ылар, таһыйан ылар Кыыныттан быһаҕын таһааран туут хайыһары быатын аттынан маһын сыыһа батыһыннара быһах уһугунан тырыта суруйар суобас бу баар бу баар дьэ уонна киэбир киһиргээ көр эрэ маны миигин ким даҕаны хаһан даҕаны утары көрбөтөҕө бэл ийэм эн миигин куһаҕан киһини буллаҕым буолуо дьэ Тыытан истэрэ дөксө көрөн көрүөҥ мииҥиттэн, хата кини 25 кырсан өлөрбүт үһү. Силлиибин мин эн кырсаҕар, елка-палка Суунаары хаардаах солуурчаҕын таҥкынатар. Клим таһаттан ааны сэгэтэн кыра иһиккэ испиир биэрэ-биэрэ одуор мэрэ маны уулаа Одуор ылан остуол үрдүгэр уурар, килиэм ааны сабан көстүбэт буолар. Одуор, дьэ хата уулуо суохпун, силлибит мин эн испииргэр, силлиибин мин эн испииргэр. Клим киирэр кыһыллыбыт балыгы киллэрэр. Клим киирэр, кыһыллыбыт балыгы киллэрэр. Клим, хайа, уулаабатаххын дуу? Чэ оччоҕо ити чаанньыккын уур чэйдиэх, испиирин уулуур. Ии арбачык лэппиэскэбитин уот сиэтэҕэ буолуо, духовкаттан лэппиэскэтин таһаарар. Ити курдук. Этиһин Этиһии бу тухары куһаҕан. Чэйгин чэ куттала, түксү кыыһырыма. Тылгын командирым курдук истиэм диэбитиҥ буолбат дуо? Оттон биирдэ сэмэлээтэҕим дии, ону тулуйан иһит, баҕар туох эмэ туһа буолуо. Бу эмп гыныам диэн уура сылдьыбытым. Бу балыгым тобоҕун кыстым. Бу таба тыла баар, аһаан-сиэн ис. Хайа билигин ыраах айаҥҥа барыаҥ ээ. Чэ көтөҕүөх, одуор көтөхпөт. Эн санаан көр эрэ, быыкаайык таммах ууну, кини халбаҥнаабакка биир сиргэ таммалыы турдаҕына тааһы, мууһу дьөлө үүттээн кэбиһэр буолбат дуо? Биһиги ол курдук бары биир сыалга ыта турарбыт эбитэ буоллар, уон төгүл ордук күүстээх буолуо этибит. Чэ, доҕоччук, биир сыалга ытар иһин. Куруускатын охсуһуннарар одуор ылар. Кэлиэҥ дуо? Сэттэ хонугунан. Кэлбэппин диирикпин. Ону кэлиэм диэ ээ. Кэлиэм. Килиим сөп көтөҕүллэр. Таһырдьа сыарҕаҕар туох баар аспыт тобоҕун мунньан өйүө, бэлэм, өйүө бэлэмнээтим баҕар буурҕаҕа түбэһиэҥ. Өйдөөн мин бэркэ кичэннэхпинэ алта эрэ хонукка нэһиилэ тиийэр астаах хааллым. Эбиитин суос сатыы аҥардас хайыһарынан хааллым. Отуор сөп өйдөөтүм. Хайыһар диэки көрөн баран хааһын түрдэһиннэрэн туттар. Клим аһаан ис доҕор. Одуор аһыыбын. Клим сиэбин хостуур. Эн маны көрөөттүҥ дуо? Суутун өһүлэн мэтээли көрдөрөр. Одуор чээн, мэтээл, сабыс-саҥа за победу над за победу над фашизмом диэн аах. Бу эйиэнэ дуо? Суох, аҕам гиэнэ. Мин аҕам Берлини ылсыбыта, онтон кыайыы буолан кини бэттэх төннөн истэҕинэ өстөөхтөр кэтэхтэн өлөрбүттэрэ. Ол-бу киниэхэ анаммыт мэтээли миэхэ ыыппыт этилэр. Одуор, оттон бу тугуй? Килиим бу партия устава уонна программата кыра лоскуй кинигэни көрдөрөр. Одуор, маны эн тоҕо илдьэ сылдьаҕын? Килиим, партияҕа киирээри үөрэтэбин. Бу миэнэ сүрэҕим, суобаһым сүбэһитэ. Одуор, оттон бу ханнык кинигэний? Клим, Александр Твардовскай Василий Теркина, бу нуучча туйгун саллаата Василий Теркин мин саамай таптыыр, саамай эрэллээх аргыһым. Эн аахпытыҥ дуо? Одуор, аахпытым да соччо өйдөөбөтөҕүм. Клим, вот, өйдүү үөрэниэххэ наада, манна этиллэн турар. Бой идет святой и правый, смертный бой, не ради славы, ради жизни на земле диэн. Манна этиллэр олох икки өлүү икки охсуһуута билигин да бүтэ илик. Өстөөх билигин да ситэ эстэ илик. Охсуспакка эрэ бэриниэн да баҕарбат. Одуор, оннук буолуо. Клим, ол иһин биһиги бэйэбитин куруук революция саллаатын курдук сананыахтаахпыт. Ону биһиги сорох ардыгар умнабыт. Мин санаабар сорох дьон сэрии бүппүтүн кэннэ кыайыынан уоскуйаннар улам-улам мещанскай олох дьэбэрэтин диэки тардыллан бардылар. Байыы, бардамныы бөҕө, түмсүүнү, үлэни чиҥэтэр оннугар бэйэ-бэйэҕэ атах туруорсуу эмиэ баар. Одуор хайыһар диэки көрөр. Миигин этэр дуу, бостуой тырыта суруйаммын. Клим Партия уодьуганнаабата буоллар сорох-сорохтор букатын былыргы баайдар дуу, тойоттор дуу курдук туттан-хаптан да барыа эбиттэр быһыылаах. Одуор, буолуо даҕаны этэ баҕар. Клим, советскай киһи кыраҕы бытарыйыа суохтаах. Кини революция саллаата буоларын хаһан да умнуо суохтаах. Онон одуор, Теркин друг, не дай осечки, пропадешь, имей в виду. Килиим одуур куруускатын кытта охсуһуннаран баран түһэрэн кэбиһэр, одуур испэккэ тутан олорор. Осечкалаабатах киһи үчүгэй буолуо этэ да, миэхэ осечка тахса турааччы, хайыһарын диэки көрөр. Килиим тугу бииргэм хайыһан көрөҕүн? Одуур ээ бэйэм түһэрэн кэбиһэр. Килиим доҕоччуок, Килиим тугуй? Одуур чэ бэйэ кэнники бэйэтигэр этиэххэ баар этэ, эппэтэхпинэ алдьархай тахсара буолуо. Клим: Мин кырсаларым тириитинэн суумкан иһигэр уктум, ону туттараар, бэйэҕэр икки тириитэ эбии ылаар, биир кырса диэн сүрүкэтэ бэрт, үтүө киһи үс кырсалаах буол, чэ уонна айаннаа. Одуур, сөп, баһыыба. Клим: Эн ити мин саҕынньахпын кэт сылаас буолуо, бу эйиэнэ чэпчэкини, ньымсаны сатыы киһи мин кэтиим, кытаат суһаллык хомун, мин табаларгын аҕалан билигин көлүйүөм тахсар. Одуур, сөп, илиим быстаары Туох гынаары быһыта сотоммун бэйэ хата суруйан сэрэтиэххэ, остуолга кумааҕы сытарын ылан түргэнник суруйар. Килиим бырастыы гын, мин иирэммин эн хайыһаргын тырыта суруйбутум, ону кэтимэ, миэнин кэт, аны хаһан даҕаны ити курдук буолуом суоҕа барыта быстах санааттан түрдэстииттэн ис сүрэх Пин этэбин, сэттэ хонугунан баар буолуом эрэн, доҕоруҥ одуор. Бүк тутан курууска анныгар анньан кэбиһэр. Манна сыттын, көрүөхэ чэ уонна барыахха таҥнар. Хор суруйан санаам чэпчээтэ, оо, бу ыгым баар үлүгэр. Хор доҕорбун дьархайга тэбэ сыстым, Килим. Барыта бэлэм буолла, Килим барар. Килим киирэр, одуор, мин да бэлэммин чэ быраһаай, нэдиэлэ иһинэн баар буолуом, Килим быраһаай, этэҥҥэ сырыт, кыыһырсымыах. Уураһаллар Килим чаампыга тахсан илиитинэн далбаатыы хаалар, онтон киирэр бараахтаата. Остуол аттыгар кэлэр, оо, остуолбут сүрдэммит даҕаны, тугунан эмэ соппут киһи, хата бу кумааҕы баар эбит, одуор суруйбут кумааҕытын ылан кум-хам тутан остуолун сотор, онтон уокка быраҕар. Дьэ, суос сатыы хааллым, аны абыраатаҕына хайыһарым эрэ абырыа, абырыаҕа, хата бэрт сөпкө ылбыт эбиппин, хайыһарын ылар. Манан күҥҥэ аччыгый биэстии көһү хаамтахпына син бултуом ээ доҕор, быата куһаҕан дуу дии санаабытым да үчүгэй эбит, уларытыа суохпун, ааны өҥөйөн таһырдьа уурар. Аны дьэ долгунчаҕа сурукта соруйуохха икки ардыбыт ыраах да, хайдах эрэ чугастыы буоллубут сөп даҕаны. Хайа иккиэн Булчуттар буоллахпыт дии, кумаҕаны ылынар. Маны суруйан бүтэрээт, хайыһарбын миинним да чолбон сулустарынан дьуолкаланан саҥа ньымабынан бултуу дьэ төрөөбүт туундарам устун сыыйылыннаран көрүөм. Долгунча доҕордуу дьон диэн ырыатын ыллыы-ыллыы суруйан барар. Быыс. Үһүс оонньуута, бэһис хартыына. Хоту дойду бөһүөлэгинээҕи остолобуой дьиэ иһэ Электрическэй лаампа умайар кыра остуолга одуор бүк түһэн олорор кини иннигэр аҕыйах кураанах иһит-хомуос турар ас биэрэр чуолҕанынан Сымала Ньукулай повартан биир бүлүүдэни ылан остуолга уурар кини сиэбиттэн таһааран быыкаайык арыгы тобоҕун кистии-кистии бытыылкаттан кутан одуор иннигэр уурар Сымала одуору саныттан тардыалыы-тардыалыы «Одуор, Халтаайап, бэйэ бу култуурнайдык олор». «Одуор, аа?» Сымала остуолга бүк Тоҕо бүк түһэҕин, бу култуурунай дойду эбээт, остолобуой, одуор. Төбөм, мэйиим, сымала. Мэ, оччоҕо маны сып гыннаран кэбис, абырахтан мэйиҥ ампаарыйбыта ааһыа, одуор. Аа, сымала арыгы ууна-ууна. Түһэрэн кэбис диибин, сэргэхсийэҥ, өйдөнүөҥ, одуор. Чэ, аҕал даҕаны иһэр. Сымала, буот, маладьыас, наай дук, наай друг носторуобуйа. Одуор, Ньукулай, мин сатамматым быһыылаах, эн икки икки буолан көстөҕүн, дьүһүнүҥ икки, сымала эс, доҕор, бу киһи тылын, ол илэ сибиэҥҥэ дылы биир бэйэм икки буолбут үһүбүн, Одуор, иккигин онон бүтэр. Бэйэ Ньукулай, мин билигин бу ханна баарбыный? Сымала эс, Томтор бөһүөлэгэр кэлэн олороҕун, үнүргэттэн хаста-хаста ыйыттын. Одуор, оо, букатын атын аат тайаҕар түһэн хаалбыт эбиппин дии. Оттон кэлбитим хас хонно? Сымала эмиэ хат-хат ыйытан барда. Мин эйигин көрбүтүм оруобуна сэттэ хонно. Одуор һуу! Ол аата ыллаан баран алдьархайы оҥорбуппун. Сымала дьөлө анньар. Ай аргыый! Одуор Алдьархай, мин Килиим диэн доҕордоох этим. Онтукам өйүөтэ суох тоҥ туундараҕа соҕотоҕун хаалбыта. Миигин сэрэнээр, доҕорум Теркин диэбитэ. Ону мин дьаабыланан хаалбыппын алдьархайым эбит, сымала. Ии, саҥарба буолар буолтун кэннэ баҕар Хайы-үйэҕэ өлбүтэ буолуо, одуор. Мин киниттэн арахсыбытым 14 хоммут. Ол тухары тоҥ туундараҕа ыччакабын, оо, хаарыаннаах доҕорум төһө күүппүтэ, төһө хоргуппута буола ытаан барар. Сымала, аргыый, ити курдук кэпсии сырыттаххына, бэйэҥ дьыалаҕа түбэһиэҥ. Ону өйдөө эрэ, одуор. Дьыалаҕа да, сымала, дьыалаҕа билигин киһини, киһигин эһэ-бөрө баһын уҥуохтарын сиэбиттэрэ чахчы. Оннук буоллун да эн хаайыллаҕын, одуор. Хаайыллаҕын да, сымала, хаайыллаҕын. Хата ол иннигэр э, сайбарым сайбарыыммытын бу киэһэ иһиэх харчылааххын дуо? Одуор ыраас, сымала, одуор суумкатын туппахтыы-туппахтыы. Оттон бу туоххунуй? Одуор. Манна кырсаларым тириилэрэ баар буолуохтара хостоон көр. Пахай биир эрэ хаалбыт дуу? Сымала хас этэй? Одуор. Килиим киэнэ 23, миэнэ үтүө киһи киэнэ үс этэ. Эн муодалаабытыҥ буолуо түөкүн. Сымала баһан быһа илгистэр. Суох доҕор, эмиэ тоҕо муодалы сырыттамый? Одуор. Оттон уонна ханна барарый? Сымала. Кырсалаахпын диэн туттара даҕаны кэпсии даҕаны иликкин. Уонна баран Тааҕы сымыйанан лахсыйыма, хата бачча баардаахынан баран барыах иһэ, күүлэйдии. Кырсатын тардыалаһар одуор барбаппын эн хайдах эрэ киһи быһыылааххын, миигин хайдах эрэ оҥорбуккун быһыылаах сымала дьиккэр кырдьык киһи эрэ кырдьыктаммат дии диигин эйигинньик баҕас мин бу курдук көрбөтөҕүм харайбатаҕым буоллар билигин муус буолан хараххын туртаччы көрөн сулуһу ааҕа сытыаҥ этэ барыах барбат буоллаххына саллаат уолун ааттаах чайаана бу тоҥ туундараҕа быраҕан өлөрбүтүҥ иһин мин эйигин милиция тыллым одуор Тыллаа, тыллаа дьиккэр, сымала ньылайа түһэ. Чэ тыллыам суоҕа, тупсуох. Аҕал мантыкаҕын, мин саҥата суох сыбдыйан баран лиитирэ аҥарына булан аҕалыам. Кырсаны тардыалар. Одуор сиэ, кырсатын сирэйгэ быраҕар. Кырсатын. Ситэри сиэ, сиэ, киэр буол, икки харахпар көстүмэ. Тэбиэлиир, охсуолуур. Сымала. Оргуй, оргуй, Сөп чэ бүт, күүт манна, мин билигин дэгэйэн кэлиэм, тахсар. Одуор. Һуу, хайдах хайдах буолбуппунуй бу алдьархайга тиксэн баран сылдьабын ээ бадаҕа һуу хайдах гыныахха остуолга бүктүһэр. Мария Семеновна киирэр. Мария Семеновна, Зина бу туох киһитэ олорору итирик дуу тугуй Зина кукунаттан тахсан кэлэр. Ким билэр олорор дии тахсыбат Мария Семеновна. Табаарыс тоҕо манна олороҕун дьиэҕэр барыаххын Одуор, тетя, дьиэм суох, Мария Семеновна, хайдах суох, ол хантан кэлтиний? Одуор, миэхэ тетя баһаалыста ыл тымныы уута бэрдэр эрэ, кураанах графины уунар. Зина атын остуолтан уу аҕалан ыстакааҥҥа кутан биэрэр, одуор соҕотохто түһэрэн кэбиһэр сирэйин-хараҕын соттор. Мария Семеновна, хантан сылдьаҕын диибин? Одуор, чолбон холхуостан Мария Семеновна, хаһан кэлбиккиний? Зина, манна бастаан үнүргү баскыһанньаҕа көрсүбүт, онтон бүгүн көһүннэ. Мария Семеновна, кэлбитэ аҕыс хоммут, хайа ыалга бааргыный? Одуор хайа да ыалга суохпун, Мария Семеновна, ол хайдах? Одуор миигин экспедиция начальнига Буслаев булан бу бөһүөлэккэ аҕалан кэбиспитин уонна билэр дьоннооххун дуо диэн ыйыппыт, ону мин баар диэбитим, онтон ол дьонум буоллаҕына Лээхэпкэ түһэн хаалбыт эбиттэр, мин туран бу остолобуойга киирбитим, манна миигин Ньукулай диэн киһи көрсүбүтэ, ол киһи ханна эрэ илдьэн арыгылаан, эҥиннээн эрэр этибит да хата бу бүгүн өйдөннүм. Мария Семеновна, Ханнык Ньукулай? Зина ээ сымала сымала илдьэ сылдьар этэ. Мария Семеновна тыый ол сымала олох балыыҥка киһи ээ хаста эмэтэ хаайыыга олорбут киһи бэйэ эрэ ол Буслаев эйигин хантан булан аҕалбытай? Одуор төрдүттэн кэпсээтэххэ биһи Чайаанап диэн киһилиин иккиэ бултуһу дьыыппыт онтон табыллыбаккабыт мин өйүө көлө аҕала колхуоспа баран испитим ол иһэммин биир холумаҕа хоно сыттахпына табаларбын бөрөлөр тарданнар сатыы туран хаалбытым биэс хонугу быһа өлөрү кытта мөккүһэн тоҥуу хаар устун хааман сору-муҥу көрө сырыттахпына Буслаев айаннаан иһэн булан ылан манна аҕалбыта Мария Семеновна ок-сё ол табаарыскын Чайаанап Чайаанап диигин дуу Одуор Чайаанап кини бэркэ кичэннэҕинэ алта эрэ күн сиир ыһыктаах хаалбыта Мария Семеновна төһө буолла арахсыбыккыт Одуор бүгүн 14 хоммут быһыылаах Зина уай Куукунаҕа барар Мария Семеновна. Оттон бэйэҥ туох эмэ маллаах бөхтөөх этиҥ дуо? Одуор 26 кырсалаах этим Мария Семеновна. Онтукаларыҥ? Одуор онтукаларым ыраас Мария Семеновна. Дьэ сатамматах киһибиккин. Киһигин арааһа алдьархайга тэппиккин. Мин билигин биир сиргэ төлөпүөннээн киириэм. Онуоха диэри манна олор, ханна да барыма тахсар. Одуор куттанар. Ити ханна барда быһыыта милиция атыллыы барда дии. Аны хаайыылларым итэҕэс буолуо, кэбиһиий сирдэтинэ атахха биллэрдэххэ сөп буолсу, таҥаһын ылан таһырдьа ыстанар. Зина куукунаттан кэлэр. Зина, хайа били уолчаан, бара охсон хаалбыт дуу? Остуолтан иһити хомуйан-хомуйа сатана сымала эдэр үчүгэйкээн уол алдьархайга тэппит соҕотох куударата төһөҕө остуойу гынарый? Мария Семеновна киирэн Мария Семеновна илиитин нэлэс гыннарар. Хайа били уолчаан? Зина суох барбыт. Мария Семеновна балыыҥканы көрөрө. Иван Федоровиһы ыҥырбытым сөбүлэһиннэрээри кини ол чолбон холхуостары бэркэ билэр, эмиэ били сымалатыгар бардаҕа дуу. Зина бука сымалаҕа баарта буолуо. Дьэ, балаах куудара эбит. Иван Федорович киирэр. Иван Федорович, хайа Мария Семеновна ол булчутун ханнанай? Мария Семеновна Бара охсон хаалбыт Иван Федорович олоппос биэрэр. Куттала баар, ол киһитэ бука быстардаҕа буолуо, Зина тахсар. Арахсыбыттара 14 хоммут, анараа киһи бэккэ кэмчилээтэҕинэ алта эрэ күн аһыыр астаах суос-соҕотох сатыы туран хаалбыт Иван Федорович. Ол Чаяновы мин билэр киһим, саллаат уола диэн ааттыыр этилэр. Били Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ ааттаах снайпер буолан баран өлбүт Чаянов булчут уола. Дьэ, күчүмэҕэйгэ түбэспит киһи буолбут. Кини аҕа хаана буолуохтаах этэ, кыһалҕаны кытта охсуһа сатаабыта буолуо да, билигин тыыннааҕа дуу, суоҕа дуу. Мария Семеновна, Иван Федорович дьэ, оттон кытаат дьаһай, туох көмөнү оҥоруохха сөбүй сүбэтин бэйэҥ бул, Иван Федорович. Таһаҕаска ыытаары түөрт сыарҕа табаны сибилигин аҕай киллэттэрдим. Арай ону биэрэн ыытарбар тиийэбин. Оттон ол киһибит ханна түһэн хаалла? Зина таҥнан киирэр. Зина, мин баран ол уолу көрдөөн көрүүм, булларбын эрэ куударатыттан соһон сибилигин аҕалыам. Мария Семеновна, чэ, Зиночка, кытаат, Иван Федорович. Мин баран көлөлөрбүн дьаһайам, ол киһини көһүннэр эрэ миэхэ тиэрдээриҥ. Мария Семеновна, сөп, Иван Федорович. Иван Федорович тахсар. Эрэт киһитэ ити икки ардыгар мэлийэ охсон хааллаҕа, сымала дириэспэ сөрөөтө, ол кырсалара даҕаны кини илиитигэр киирбитэ чахчы. Милицияҕа звонить гыммытым да, кэлэллэр дуу, суох дуу. Аан тоҥсуйута иһиллэр киир, сымала киирэр. Сымала намыһахтык сүгүрүйэн тоҥхолдьуйа-тоҥхолдьуйа, үтүө киэһэ ытыктабыллаа Мария Семеновна. Мария Семеновна ытырдар. Найдрук Мария Семеновна, хата бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Баһыыба, бүгүн эмиэ холуочуккун дуо? Сымала, ааттыыбын, ааттыыбын, матушка, мөҕүмэ, мөҕүмэ буруйдаахпын, Мария Семеновна. Бу тугу гына сылдьаҕын, кими көрдүүгүн дуу, Сымала? Эй, табаарыһым уол баар буолаарай диэн остолобуой барахсан минньигэс сытынан тыына таарыйа көтөн түстэ. Мария Семеновна, ол эн табаарыһыҥ кимий? Сымала, Чолбон холкуос уола Одуор Халтаайап. Мария Семеновна, ээ, ол эн табаарыһыҥ эбит дуу? Сымала, миэнэ, миэнэ, кини ханна барда? Мария Семеновна, олор күүт билигин кэлиэм. Күүттүн диэбитэ. Сымала сөп-сөп. Мария Семеновна баһыыба, остолобуой барахсан сыта-сымара аҥкылыйан түһэн үчүгэйэ диэн кыыл. Манна үлэлиир төһө эрэ сылаас сымнаҕас, Мария Семеновна. Эйигин булчутунан бэрт буолбут дииллэрэ. Бука кырса да барахсан тириитэ сылааһа сымнаҕа сүрдээх буоллаҕа буолуо, Сымала. Ким билэр, кини үрдүгэр сыппыт суох ээ, Мария Семеновна. Сыта түстэргин баҕар билиэҥ этэ, таҥара эйиэхэ оннук дьолу биэрэрэ буоллар абыраныаҥ этэ, Сымала. Көр эрэ, тугу эрэ үгэргиир ээ, бадаҕа дьэгэ бобо. Араата сыый сыыйа дьалты буоллахха сөп буолсуох турар. Матушка Мария Семеновна, Мария Семеновна, тоҕо бэһирдиҥ? Тулуйа түс, уолуҥ билигин кэлиэ. Скучно буолларгын мэ бу менюну көрө олор, ытырдар. Туу ааттаах ытырдан хааллым, бу күтүр грибы аҕалла ээ быһыыта. Сымала. Наай, друг, матушка, доруобай буол. Меню ылан көрө. Кырдьык тугу эмэ ньэлбэниэххэ үчүгэй. Андросов киирэр, сымалай кирис гынар. Андросов, Мария Семеновна биһиэхэ эн звони гыммытыҥ дуо? Мария Семеновна, мин табаарыс Андросов, манна биир чолбон колхоз булчута хүрбалта кырсаны сүтэрбит. Сымала милицияны кэннинэн үөмэн аан диэки барар турар. Тут-тут! Андросов хабан ыла. Тохтоо, бу сылдьар эбиккин дуу, най, друг. Сымала, бу тугуй табаарыс Андросов, испини гын, туох нааданый, Андросов? Наада, аргыстаһан барыахпыт, Сымала. Табаарыс сержант, мин аргыска наадыйбаппын, бараары гынар. Андросов тохтоо, сүөр, кургун. Сымала, тыый, тоҕо ычча сүөрбэппин. Андросов биир кырса тириитэ ханнаный, сүүрбэ биэһин буочука иһигэр уган хаарга көммүккүн, оттон биирдэрэ ханнаный, Сымала. Тугу да өйдөөбөппүн. Андросов Сымала моонньутуттан кырса тириитин сулбу тардан таһаарар. Бу тугуй, барыах учаастаа. Участкаҕа Мария Семеновна, наай друг, өйдөөтүҥ дуо? Сымала олорунан кэбиһэр өйдөөбөппүт. Барыам суоҕа, хайдах эһиги киһини сир хаба ортотуттан оҕуурдуугут? Ханнык бырааптааххытый? Мин тугу да билбэппин. Баҕар ол кырсалары эһиги бэйэҕит илдьэн хаарга көмпүккүт буолуо. Андросов Мария Семеновнаҕа ыл иһит дьэ киһи бөппүрүөскэ ылар. Биһиги эрдэ билбиппит, баран ити ньэҥдьийэн булан ыллыбыт. Да, хата биһи Хата киһибит бэйэбитигэр баай сыыһы буолбат дуо, табахтыыр. Зина, одуор киирэллэр. Мария Семеновна, Зина, Мария Семеновна бу аҕаллым. Одуор милицияны өйдөөн көрөн соһуйан милиция кэлбит бу үлүгэри төттөрү ыстанан таһырдьа ойор. Мария Семеновна Зинаҕа тохтот, тохтот! Зина эккирэтэн тахса тохтоо, тохтоо диэн хаһыытыыр саҥата иһиллэр. Мария Семеновна дьэ сордоох уол эмиэ куотта, батыһан тахсар. Сымала чачыгыраччы күлэр. Молодец, най друг. Андросов наай друг, чэ тур барыах, сымала турар. Бэйэ аргуй, барыах даҕаны син тугу да гыныаххыт суоҕа, дьиксинэн көрөн кэбиһэ-кэбиһэ хаамар. Милиционер иннигэр уктан илдьэ тахсар. Зина одуору бэргэһэтин былдьаан ылбыт уонна илиититтэн сиэтэн киллэрэр Мария Семеновна кэннилэриттэн киирсэр. Мария Семеновна, туох буолбут киһигиний бу? Эйигин ким да хаайтараары гыммат, хата төттөрү ити эн кырсаҕын ирдэһэ сылдьар милиция, одуор уоскуйа мисээди-мисээди оннук дуу, оччоҕо туох нааданый, Мария Семеновна? Олор иһит, сибилигин маннааҕы Хотугу сулус колхоз председателэ Верховнай Совет депутатыгар Иван Федорович Табалыровка тиийэ оҕус, кини эйиэхэ көлө, өйүө биэриэх буолла, онон туох да тохтоло суох табаарыскын көрдүү бара тарт. Одуор кырдьык дуо? Мария Семеновна, кырдьык буолумна, чэ ыстан, Одуор. Бу үөрүүбүн көрөрө, дьэ хата бу здорово. Ол ханна баарый, Табалыырап, Мария Семеновна. Бу Зина, сирдиэ Зина. Чэ барыах, эмиэ куотаҕын дуу, бэргээтин кэтэрдэр. Одуор, аны куоппат инибин Мария Семеновна улахан-улахан баһыыба, үтүөҕүтүн үйэм тухары умнуом суоҕа. Тоҥхох гынар илиитин биэрэр. Мария Семеновна, быраһаай, дьэ киһигин хайаан да бул. Одуор, тахсан иһэн кэҕис гынар, булан-булан. Зиналыын тахсаллар. Мария Семеновна ааны өйөн туран, кытаат, оттомноохтук сырыт, сэрэнэн, Бэттэх кэлэн, «Оо, ама биһиги Сахабыт сирэ барахсан кытаанах дойду буолаахтаатаҕа, тута сылдьар сылаас бэргэһэтин кэтэр, быыс». Алтыс хартыына Тоҥ туундара иитэ-саҕата биллибэт муус куйаара. Күнүс буолан баран, борук-хорук, барбах халлаан соҕуруу эрэ өттө суһуктуйан көстөр. Арҕас үрдүгэр кырса сохсото турар сотору эниэни өрө дабайан килиим аҥар эрэ атаҕар хайыһардаах тайах мас көмөтүнэн нэһиилэ хааман сохсо аттыгар кэлэн тохтуур. Кини бэргэһэтин тулата чоҥкуччу кырыарбыт икки иэдэһэ үлүйэн хабах курдук туттаһан көстөллөр. Саатын санныгар сүкпүт, куругар котелок бааммыт кырса тириитин дьөрбөлүү баайан сүгэһэр маска үллэччи сүгэйдээбит, тостубут хайыһарын илин быһаҕаһын хонноҕун анныгар кыбыммыт Клим кэлэн тайах маһыгар өйөнөн туран наҕалыыр һуу дьэ сэниэ эһиннэ хайыһарым аҥара тосту сытыйан кыайдаманы да устун устан бырахтахха сөп буолсу хайыһарын аҥарын устар һуу сүгэһэрбин да хаалларыыһыбын сүгэһэрин устан сохсо үрдүгэр уурар уонна хайыһарынан сабыта ууран кэбиһэр бардым Бырдым быһынна, өйүөм бүппүтэ хаһыс-хаһыс күнэ буолла, һыы-ай-ай. Кырса мэҥиэтин буллахпын ону сиэн бу тыыннаах истэҕим бу пааска туох эмэ баара дуу, суоҕа дуу төҥкөйөн хаары тарыйан көрөр. Ол иһин да эстибэтэҕэ дьикти этэ туох да суох. Барытын кутуйах сиэн кэбиспит. Оо, саатар кырса сытыйбыт мэҥиэтэ баҕалаах буолта өлүүтүн. Олоро түспүт киһи да куттанабын, тохтооторбун эрэ таҥаһым муус буолан тоҥон эпсэри ылан барар. Ол эрээри хайаан да сынньаннахпына сөп буолсу сүһүөҕүм быстарыгар тиийдэ. Олорон иһэн кыаммакка эмискэ хаарга лах гына түһэр. Дьэ, чиҥ олоруу буолла, аны кыайан турбатым буолуо. Һаайа, тохтуу түһэр хараҥа кырыатын соттоохто тула көрөр. Бу хайа үрэх эбитэ буолла. Хаары хаһан буору көрөр. Буоруттан көрдөххө Кириэстээх тумус сүрэҕэ буолуон сөп эбит. Кириэстээх тумус холуматыгар тиийбит киһи өлөртөн быыһаныа этэ. Мантан ыраас сэттэ көстөн Сабырыйа сир буолуохтаах, мин билигин билиҥҥи кыахпар дьэ ыраах, үтүлүгүн эргим-ургум көрөр. Бу долгунча үтүлүгэ, бу үтүлүгүм кытта кини санаатын сылааһа эмиэ баарга дылы. Мин кэнники сурукпар эйигин санаатахпына сүрэхпэр хайдах эрэ итии ил гынар диэн таайтаран суруйбутум. Ол сурукпун булан ылаахтыыр эрэ суох, бука бу үлүгэрдээх бурҕа кэнниттэн булаахтаабата буолуо эбээ, тохтуу түһэр. Кыбаарталлааҕы былааммын аны икки кырсаны өлөөртүм буоллар толоруо эбиппин. Ону дьэ одуур оччолоохпун оҥордо оҥочолоохпун оҥордо. Аны бэйэм өлөрүм-тиллэрим биллибэккэ барда. Һуу айа сыта түһэн ылбыт киһи сыттахпына сыппытынан тоҥон өлүөм диэн биир үксүн утуйбакка балаҕадыйан кыайтардым бэйэм мин утуйан хаалбат гына ахсаан ааҕа-ааҕа сыта түһэн ылыым сытар. Һуу үчүгэйиэн сүүрбэҕэ диэри ааҕан баран туруом Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, тоҕус, тоо мунна тыаһаан утуйан хаалар. Онтон улам ибигирээн барар. Ыччуу-ычча түүрүллэр илиитин атаҕын хомунар эбиэ эмиэ ибигирии-ибигирии утуйан барар. Ыччуу, ычча, һуу, уһуктубут киһи, уһуктубут киһи, ыччуу-ычча, Ыччуу-ычча туран кээдьигэстии олорор һуу ыччыы-ычча итиккэ ардыгар утуйан хаалан хор бүтэ сыстым оо билигин баҕас одуор тиийэн кэлбэт буолан ол-бу диэки көрүдүөр һа хайа ол тугуй туох хара харатай хараҕын соттор эй суох буолан хаалла атын өттүн диэки хайыһар һа Хата-хата ол иһэр дуу? Ол, ол, хара баар, бэйэ-бэйэ, эмиэ хараҕын охсуттуммахтыы тыый эмиэ мэлийэн хаалла. Хараҕа миирэр быһыылаах, хара да көстөр, уот да көстөр. Туундара улаҕатын диэкиттэн хобо тыаһа иһиллэр, онуоха көрдөххө ырыых-ыраах таба сыарҕалаах киһи бэттэх айаннаан иһэрэ көстөр. Бэйэ-бэйэ ол туох көһүннэ эмиэ хараҕа миирэр дуу? Хараҕын соттор, хайа табалаах киһи буолбат дуо? Һаай, дьэ иһэр, кырдьык иһэр, аата дьолбун тура сатыыр да кыайбат. Олорон эрэ хаһыытыыр, «Одуор, одуор, кэл манна, мин бу баарбын, аата дьолум да баар эбит, ол иһин мин дьонум хайаан да өрүһүйүөхтээх этилэр, одуор, одуор, чэ түргэнник манна кэл, манна кэл, мин бу баарбын, чэ кэл, кэл» Табалаах киэбэттээх эргиллибэккэ көннөтүк ааһа турар. Хайа, хайа ааһа барда дуу нэһиилэ турар. Бэргэһэтин устан тайаҕын төбөтүгэр иилэн далбаатыр оо оо кэл абыраа киһи көстүбэт буолар тыый ааста бара турда оо алдьархайым эбит саҕынньаҕым маҥан буолан ити көрбөккө аастаҕа ити хайалара буолуой хара таҥастаах тохтоо тохтоо батыһа хааман иһэн охтон түһэр оо алдьархайбын эмиэ турар тохтоо абыраа эмиэ охтор ат буолан сыыла-сыыла илиитин ууна-ууна хаһыытыыр абыраа тохтоо быыс Сэттис хартыына Урукку туундара көстүүтэ бэттэх буор үүтээнэ үүтээни буурҕа саба типпитэ турбатын эрэ төбөтө быган турар. Хобо тыа сыыйа улаатан табалаах киһи кэлэр. Бу Тубархаанап кини сыарҕатыгар үгүс түүлээхтээх, уокка оттор мастаах табалары хомурах хаар кэннигэр тохтооннор муостара эрэ көстөр. Тубархаанап «Һуу, бу үүтээни буурҕа букатын саба тибэн кэбиспит дии. Хонон барыам этэ арай табахтаан баран хасыһан көрүөх эрэйим буоллаҕа, табах уурунар. Саҥа дьыл буолара түөрт хонук хааллаҕа. Аны үс хонугунан дьиэбэр хайаан да тиийдэхпинэ сөп, табаларым сэниэлээх соҕустар дии тиэрдээн илэр. Хор ити мааҕын сарсыарда одуор уол баҕайы дьаабылана сылдьар быһыылаах. Маҕан саҕынньахтаах ити кини Сырыттыын өлүө суоҕа доҕоро Чайаанап булуоҕа. Саҕынньаҕын устан сыарҕатыгар быраҕан күрдьэх ылар, турба тимирин быыһыгар кумааҕы кыбыллан турарын көрөр, сулбу тардан ылар. Ноо, сурук тэнитэн көрөр. Кимнээх буолан ааҕыахпыный, бай хата дөксө бэлиэлээх эбит. Оо, бу Кириэстээх тумус диэки ыйдаран көрдөрбүт хайалара буоллаҕай? Кириим Чайаанап илиитэ дуу, киниэнэ эбит. Тыый, бу тоҕо сатыылаата, туох буоллаҕай, мааҕын сарсыарда көрбүт киһим кини эбит дии. Бу үлүгэри дьай хайыахха. Хаар үрдүгэр олоро түһэр. Барымыахха дуу? Ол эрээри кэбис, биһиги хоту дойду дьоно бэйэ-бэйэбитин өрүһүйсэр былыр-былыргыттан үгэспит барыахха. Туран суругу урукку оннугар кыбытаары хаамар бу бириэмэҕэ табалара хантас гынан мөхсө түһэллэр, онтон эмискэ сыарҕаларын илдьэ ыстанан кэбиһэллэр. Һуу, бутугуй табаларым! Сыарҕатын сыыһа харбаан охтон түһэр, хобо тыаһа ырааттар ыраатан бара турар. Бу алдьархайбын куоттулар дии, ити туохтан сиргэннилэр, ол бу диэки көрүөлүүр, тыый, эһэ иһэр эбит дии. Үрүҥ эһэ, чуо манна үктээн иһэр кэнни кэннинэн чугуйар. Торҕоннообут улуу буоллаҕа, алдьархайым эбит саатар туга да суох хааллым, курутта быһаҕын ыла дьэ иккиттэн биирбит буолуоҕа, утары атыллаан баран тоҥхос гынан тохтуур, оо, доҕордооҕум буоллар дьэ күн-хаан тирээтэ быһыылаах кириэстэнэр, оо, айыым таҥарам, быһаҕын туппутунан утары барар. Сотору киһи өлөр хаһыыта иһиллэр, онтон им-дьим буолар. Борук-сорукка көрдөххө улахан үрүҥ эһэ табалар турбут сирдэригэр кэлэн сытырҕалаан көрөн баран төттөрү барар. Хаар түһэр, ыыс будулҕан буолар, тыал улуйар, хараҥарар, онтон сыыйа сырдыыр, онуоха көрдөххө сыана түгэҕиттэн одуор, тугу эрэ суоллуур курдук өҥөҥнүү-өҥөҥнүү бэттэххэлэр одуор. Саҥардыҥҥыта эһэ сылдьыбыт эбит ээ, бу төттөрү-таары бадаалаабыт. Сыппатах торҕоннообут күтүр буоллаҕа, турба турарын көрөр. Но, турба, ээ, бу Дьардьаан холуматыгар оруобуна астарбыппын дии. Бу аата сөпкө иһэр эбиппин. Окси, бу эһэ ханна тоҕо сылдьыбыт буоллаҕай? Аны манна сытар дуу? Ол эрээри барбыт быһыылаах, хаары тэбиилэр. Тугуй бу кытаанах, тыый да, хаан дуу? Хаан! Окси, манна алдьархай буолбут, били күтүр киһини баттаабыт эбит. Хайыккабыын, тугун да ордорботох быһыылаах. Бэйи, бу тугуй? Оксиэ сүрүкэтин, кэтэҕин эрэ уҥуоҕун ордорбут тыыйбын даа, ким эрэ кыайда, аны килиим буолаҕа, һуу, бу туохха түбэстим мин, турбаттан тутуһан турбахтыы түһэр, онтон өйдөөн корун көрөн суругу сулбу тардан таһаарар ааҕар одуор долгунча өйүөм быстан хайыһарым тостон кириэстээх тумуска сатыы баран иһэбин 18 кырсалаахпын бырахтым бардым Бырдым быһынна, ким сурукпун булбут өрүһүйэ охсуҥ, Клим. Тыый, бу кини эбит, оо, аана биллибэт алдьархайбын. Бу кэриэтин бэйэм өлбүтүм буоллар, саатар тугун эмэ буллаҕым дуу, көрүөлүүр туора таҥас лоскуйун булар, бэй, бу туох эрэ таҥас илдьиркэйэ баарылар, чээн, сонун биэтэһэ быһыылаах суулаан сиэбэр уктар, тыый Да ынырыгыан, бу барыта мин куһаҕаммыттан таҕыста, дьэ билигин хайдах буолабын, аана биллибэт алдьархайбыан, этим тымныйар, хаарга олоро түһэн ытаан барар. Быыс. Төрдүс оонньуута ахсыс хартыына. Клим одуор хосторо одуор оронугар Киристиэнэ эмээхсин олохсуйбут эмээхсин ачыкытын кэтэн тыс этэрбэс оҕуруолуу олорор. Киристиэнэ этэрбэһин ыраах уунан көрө-көрө, «Син аҕай буолбукка дылы, бу Ариша кыыс мааныта кыайда, Оҕуруолаах этэрбэстээх ээ, ол гынан баран дөксө сиэдэрэй наада, хайыай, аҕа ийэ бэлэмэ баар буолтун кэннэ киэргэниминэ даҕаны, сураҕа Килиими быраҕан туох эрэ тойон оҕонньорго эргэ тахсан эрэр үһү. Дьэ, киһи киһини ымсыырпахтаабыт оҕо ама да чээчэлээх буолуохтун иһин. Иван Федорович Табалыырап киирэр. Иван Федорович, дорообо, бабушка. Кристина, дорообо. Иван Федорович, Чаянов Клим манна олорор дуо? Кристина, манна этэ да бэйэтэ суох бултана баарта Иван Федорович. Билэбин, ото эн хайаларын ийэтэ буолаҕын, Кристина? Мин кини доҕорун ийэтэбин олор. Кэпсээ, ол Чаянабы тоҕо туоһуластыҥ? Иван Федорович, мин Хотугу сулус колхозтан сылдьабын, табалыырап диэммин, ол Чаянабы билэр киһим этэ. Кристина, сыгынньахтаан, аас, сэһэргээ, Иван Федорович. Бэйээн хайаларын ийэтэбин диэтиҥ? Сыгынньахтанар түөһүгэр Саха сирэ Верховнай Советын депутатскай значога көстөр. Кристина, мин оҕом аата Одуор диэн ол Килиими кытта бииргэ бултуу-алтыы сылдьар субу Саҥа дьылга кэлиэхтэрэ, кэтэһэн олоробун. Иван Федорович, ээ, ол Одуор ийэтэ эбиккин дии, сөп-сөп, Кристина. Ол эн мин оҕобун билэҕин дуо? Иван Федорович, билэбин, көхсүн этитэр. Бабыска этэрбэһи бэркэ доҕоруулуур эбиккин. Кристина, сатыырбынан тигэ сатыыбын. Киһиргээтэххэ, мин биир үлэбин соҕуруу Москубаҕа ыытан тураллар. Иван Федорович ылан этэрбэһи көрө. Дьэ, нарын тарбахтаах баабыска эбиккин. Кристина, тарбахтарым тас көрүҥнэрэ куһаҕаттар да син иистэнэбин. Былыр бу биһиги хоту дойдуга сыыҥка ыарыы үгүс этэ. Ол ыарыы быһа сиэн ити сүһүөхтэрим соноон хаалтара, оттон оҕонньорум буоллаҕына ол сыыҥка ыарыыттан өлбүтэ тукаам, бу эн тугу сорудахтанан кэллиҥ? Иван Федорович, мин биир бэрт тиэтэллээх наадалаахпын, колхоз председателин билигин киһи хантан булуой, Кристиэнэ. Үлэ чааһа бүттэҕэ, билигин дьиэтиттэн эрэ булуохха сөп. Ол наадаҥ тиэтэллээх буоллаҕына мин оҕо ыытан ыҥыттарыам. Иван Федорович, чэ эрэ баһаалыста, Кристина таҕыстым. Былаат бүрүнэн тахсар. Иван Федорович этажерка аттыгар кэлэн кинигэлэри көрөр. Как закалялась сталь, Фучик, Амундин, Амундсен, Старик и море, да, Чаянабыҥ араас кинигэлэрдээх эбит доҕоор. Радиоприемник аттыгар кэлэр эрийэр Москва саҥата иһиллэр «Говорит Москва, проверьте время, третий сигнал дается ровно в 12 часов по московскому времени» чаһы тыаһа кэлэр. Хата бэйэ чаһыны тэҥниэххэ тэҥниир, онтон радионы ылан кэбиһэр. Гаврил Нилович киирэр. Гаврил Нилович илиитин биэрэ-биэрэ «Уйбаан Сүөдэрэбис хайа бэлиэр куоталаһыыбытын бэрэбиэркэлэһэ кэллиҥ дуо? Сүрдээх оперативнай киһигин доҕор?» Иван Федорович Бэрэбиэркэлэһэргэ да син буолара буолуо, Гаврил Нилович, ол гынан баран бастаан биир атын наада баар, олоппоһу анньан биэрэн олороллор Гаврил Нилович. Но-но, ол тугуй? Иван Федорович, эн булчуттарыҥ Клим Чаянов уонна Одуор Халтаайап тустарынан тугу билэҕин? Гаврил Нилович, билэн бөҕө буоллаҕа дии, кинилэр билигин таас киһилээх тээнигэр бултуу сылдьаллар. Иван Федорович, ити хаһааҥҥыта? Гаврил Нилович, субу саҥардыыҥҥыта, ону тоҕо ыйыттыҥ? Иван Федорович, мин билэрбинэн ол икки киһиҥ табыллыбатахтар. Гаврил Нилович, туох даа, хайдах? Иван Федорович, Мэйиидэ кыыла илдьэн табаларыттан мэлийбиттэр. Гаврил Нилович, но, Иван Федорович, Онтон биирдэстэрэ көлө өйүө илдьээри бу диэки кэлэн испит ол иһэн икки буурдаҕын бөрөлөргө тартаран сатыылаан хаалбыт. Ону биэс хонон баран экспедиция начальнига Буслаев булан инньэ биһиэхэ Томтор бөһүөлэгэр тиэрпит. Онно ол булчуку Додуор диэн уолчаан Сымала Ньукулай диэн иһээччи сүүрүк илиитигэр түбэһэн сэттэ хонукка өйө суох сылдьыбыт. Ону көрсөн мин көлө өйүө тэрийэн ол анараа киһигитин өрөһүттэрэ атаарбытым Түөрт хонно уонна бу эйиэхэ бэйэбинэн кэпсии кэллим. Манна оннук буолтарын билэҕит дуу, суох дуу? Гаврил Нилович суох. Оннук буолтарын ончу билбэккэ олоробут. Иван Федорович, оччоҕо сибилигин дьон ыытан, ол булчуттаргын буллара охсуохха, мүнүүтэни даҕаны улар уталытымыахха, Гаврил Нилович. Ото ол биирдэстэрэ барбыт буоллаҕына, бэйэлэрэ да кэлиэхтэрэ суоҕа дуо? Иван Федорович, суох, Гаврил Нилович, эн бэрт түргэн дьаһалы ылан хайаан да дьоҥҥун була оҕустаххына сатанар. Одуору эрэниэхэ сатаммат соҕотох киһи буурҕаҕа түбэһиэ, эҥин дьүһүн буолуо, Гаврил Нилович. Дьэ, моһуок буолбут табыгастаах барыахха айылаах киһим да суох ээ билигин ол булан сылдьар дьон буолуохтарын сөп этэ, бэйэлэрэ да кэлиэхтэрэ эбээт. Бука таах ороскуот эрэй тахсар эрэ ханнык. Иван Федорович, бүтэйдии эрэнэр сыыһа, кинилэр туох-туох кыайар-кыайбат күчүмэҕэйдэригэр түбэһэллэрин биһиги билбэппит ээ. Арай эҥин дьүһүн буолан хааллыннар оччоҕо ким эппиэттиэй, Гаврил Нилович. Дьэ бэрт доҕор, бэйэ эрэ мин биригэдьиирбэр тахсыым баара дуу, суоҕа дуу тахсар. Иван Федорович, даа, Гаврил Нилович холкута эчи тугун бэрдэй. Бу биһиги дойдубут быстарбыт киһини муус да оҥорон кэбистэҕинэ көҥүлэ, ону эн хайыаҥ да суоҕа. Хаамыталыыр. Кристина киирэ. Кристина остуолга куһуок уура-уура хайа, бэрэссэдээтэл киирэ сырытта дуо? Иван Федорович сылдьан бабушка. Одуор аргыый киирэр. Кристина хайа оҕом тиийэн кэллэ дуу, тоойуом, эн кэллигит бу кэллигит дуо? Одуор саҥарбат. Тоҕо саҥарбаккын бу доҕоруҥ ханнаный таһырдьа хаалла дуо? Одуор доҕорум муох бүк түһэн олорор. Кристина тыый тоойуом ол хайдах? Одуор куһаҕан буолбут. Кристина тыый айыым таҥарам кириэстэнэр. Иван Федорович бэйэ эн кими этэҕин? Чайаанабы этэҕин дуо? Одуор кинини. Иван Федорович ол кини хайдах буолбутуй? Одуор куһаҕан буолбут ытыы-ытыы кириэстээх тумус диэки сатыы баран истэҕинэ эһэ баттаабыт. Кристина уу тугу истэбиний сүрүкэтин ньиэ. Иван Федорович оксе одуор бүтүн Бэйэтиттэн бу сонун эрэ биэтэһи орпут сиэбиттэн хостоон остуол үрдүгэр уура. Иван Федорович сон биэтэһин эргитэ тутан баран остуолга ууран кэбиһэр. Оо, өлүү буолар эбит, оо, Килиим барахсан аҕата сэриигэ, оттон бэйэтэ манна. Кристина остуолга чугаһа-чугаһа, ол сонун мин тикпитим, үчүгэйдик тикпиккин диэн оҕом сыыһа үөрүү бөҕөнү үөрбүтэ, тэрэпиискэни илиитигэр ылан хараҕын таҕайан көрөр. Чэ, бу күөх сиидэс киниэнэ остуолга ууран кэбиһэр. Оо, өлүү буолар эбит, саатар көмүс уҥуоҕун көтөхтөрөрө баҕалаах. Одуор, ийэ, итинтикэн кэлимсэ күөх буолбатах, өйдөөн көрдөххө, иннэ төбөтүнэн тэһитэ аспыт курдук бычыгынас үрүҥ ойуулаах Киристиэнэ. Туох диигин тукаам, үрүҥ ойуулаах диигин дуу, Одуор. Ээ, кыра Кыра бэрт бытархай Кристина бэйэ оччоҕо көрүөххэ эрэ ачыкытын кэтэрин ылан көрө кырдьык киниэнэ кэлимсэ күөх этэ ээ бу атын буолла Одуор атын диигин дуу ийээ үчүгэйдик көр эрэ Кристина бу Табарханов оҕонньор муҥнаах чылыгырыыкатын биэтэһэ быһыылаах Иван Федорович атын киһи киэнэ буолла дуо Кристина атын киһи киэнэ оҕонньорбут сордоох киэнэ быһыылаах эмиэ мин тикпитим билэбин билэбин оо соруккатын бэй мин эмээхсини сордооххо тахсыым аны соһуйан ууга-уокка түһүө ол эрэйдээх мин оҕонньорум үөлээннээҕэ этэ дьэ ити курдук ыыл-мыыл буолан истэхпит эчи сүрүкэтин тахсар Иван Федорович оччоҕо Клим ханнанай одуор ким билэр мин кини буоллаҕа диэн төннөн кэлбитим һуу баҕар кини эмиэ итинник буолта буолуо Иван Федорович, даа, ким эмэ атын Булчуттар ол диэки бааллар дуо? Одуор биир кыыстаах оҕонньор бааллара тугу да билбэккэ ыраах сылдьаллар мас саҕатынан арааһа мин билигин төннүүһүбүн ол кэриэтин мин эмиэ кытта өлүөм били ийэм ханна барда итии киллэрэ түспүт киһи остуолтан ылан килиэп хабыылыр Иван Федорович хайа бу Гаврил Нилович ханна түһэн хаалла ааны аһар ээ хата бу кэллилэр Гаврил Нилович Кристина киирэллэр Кристина чаанньык киллэрэр Иван Федорович Гаврил Нилович дьыалабыт доҕор куһаҕан буолан таҕыста киһи бу төннөн кэлбит Кристина икки ыстакааҥҥа чэй кутар одуор чэйдиир Гаврил Нилович иһиттим одуор эн суолун билэр киһи төннүһэр кыахтааххын дуо одуор барсыам туокка таба аһылыга онон суох ыт сыарҕатынан бардахха сөп буолуо Гаврил Нилович ээ ытынан ытынан мин бэйэм Эмиэ барсабын. Кристина өйүө бэлэмниир Иван Федорович дьэ дьэ ол сөп үчүгэй ыттарда ылыҥ. Ракетата эмиэ хааччаныҥ. Гаврил Нилович хааччынан үс сыарҕанан тараахтаан көрүөхпүт. Элбэх буолан барыахпыт. Манна бу дойду сирин-уотун биэс тарбаҕын курдук билэр ааттаах суолдьут каюр киһилээхпит. Ону эмиэ илдьэ барыахпыт. Иван Федорович дьэ вот ол бэрт сөп. Гаврил Иванович Чэ, одуор, бүт да миэхэ тиийэ оҕус, ол оҕонньор сордооҕу таарыйа эмиэ көрүөхпүт. Одуор сөп. Гаврил Нилович тахсар Иван Федорович, арба одуор, эн 26 кырсаҕа милициялар булбуттарын бу мин аҕаллым, ороҥҥо уурар. Одуор сөп үчүгэй. Иван Федорович таҥ-таҥна. Бэйэ ити дьон хайдах тэринэллэрин мин тахсан көрүүм тахсар. Кристина өйүө хаалы-хаалы тукаам доҕоргунуун кыырсыбыккыт дуу биитэр хайаабыккытый? Одуор хайата да баара, Кристина ол иһин да сүбэҕитин-эйэҕитин кытаатыҥ диэн этэ да сатаатым этээ, ол алгыспын өйдөөбөтөх бэйэккэҕит буоллаҕа, аҕаҥ үстээх оҕо эрдэххитинэ өлбүтэ, онтон бэттэх бу харалҕан буолуохпар илиим иннэни уйбат буолуо диэри үс дойду үрүҥ хара кииһин иистэнэн иистэнэн эн эрэ иннигин илиннээн оҕом эрэ аччыктаабатар тоҥмотор диэн муҥнанан-муҥнанан бачча киһи оҥортум Аҕаҥ тыыннааҕын устатыгар кыһалҕаттан атыны бу күн сиригэр көрбөтөҕө. Ол да буоллар биирдэ биир куһаҕан тылы эппэккэ, биирдэ биир киһини кытта этиспэккэ өлбүтэ. Үлэттэн бултууртан атыны билбэт этэ. Ол сэтигэр-сэлээнигэр баар-суох доҕоргун кытта эн иирсэ сылдьаҕын дуо? Аны бу өлөр сааскар Сааспар бар дьоҥҥо Кристина эмээхсин уола доҕорун туундаҕа соҕотохтуу хаалларан өлөрбүт үһү диэтэн, миигин ким да сирэйин таба көрбөт, оҥороору бу тэттик-муттук сыыһа-халты сылдьан кэллиҥ дуо? Одуор, ийэ саҥарбат охтоо, хараҕын уутун соттор. Кристина, тур, ыл сөһүргэстээ бу иннибэр, одуор сөһүргэстир. Аны үүннээх, ыҥыырдаах үтүө алгыскын кэһиэм суоҕа диэн тылгын аҕал. Одуор, Ийэм ооккотааны алгыскын кэһиэм суоҕа, доҕорбун хайаан да булуом ол кэриэтин бэйэм кытта өлүөм, сөһүргэстик Киристиэнэ. Доҕоргун булбакка эрэ мин ааным боруогун атыллаайаҕын даҕаны, одуор, сөп ийээ, Кристина, чэ тур, уолун таҥаһын сабын көннөрө-көннөрө чыычаахтарым оҕолорум хоп тыллаах хоргутуннарбатын, ап тыллаах араарбатын, оһолго оҕостуруман тэхтиргэ тэптэримэҥ сыллыы чэ бар, өйүөтүн биэрэр, одуор, Бардым, бэйэтигэр оттон абам эбит, суумкатын туппутунан тэп гынан хаалар. Кристина батыһа көрөн баран, айыыһыт аргыстастын иэйэхсит эҥэрдэстин, былаатын ылан хараҕын уутун соттор. Быыс. Тохсус хартыына. Эмиэ тоҥ туундара, антах улаҕата биллибэт муустаах муора тумарыга, тэйиччи соҕус тумул үрдүгэр улахан кириэс көстөр. Ол чугаһыгар хаар типпит холума дьиэ чөмчөкөтө баар, күрүс-күрүс тыал иһиирэн хаары бурҕаҥнатан ылар, бэттэх хомурахтар халҕаһа курдук өрөһөлөнөн сыталлар. Сыана сыананы улаҕатынан Клим хаар устун түөрт атах буолан сыыллан иһэр, кини малыттан саата эрэ орпут. Сирэйэ үлүйэр икки имнэрэ хомурута харааран көстөллөр. Клим хомурах күлүгэр көстүбэт буолан баран өрө сыыллан тахсар, хаары сиир уу Кириэстээх тумус холумата ол көстөр, онно тиийбит киһи өлүө суоҕа этэ, сыыллан көрөр тохтуур суох күүс эстибит. Тыал хаары бурҕаҥнатар, оокси, аны буурҕа түһээри гынна дуу алдьархайым эбит. Ынчыктыы-ынчыктыы сыыллан көрөр да кыайбат, күнүм хараарда, мэйиим эргийэр, харахпар харалар уоттар көстөллөр, куһаҕан буолаар гынным ээ бадаҕа. Һуу, бу тугуй, эмискэ үөһэ көрө түһэр, тыый бу туох кэллэ, дьөлөккөй көмүскэлээх бас уҥуоҕа төбөлөөх маҥан саабаннаах «Симиэрт, симиэрт эбит, симиэрт миэхэ кэллиҥ дуо, миигин илдьээри дуо? Суох, илдьиэҥ суоҕа, кээр буол!» Дьөлөккөй харах «Мин соххору эйигин бэйэҕин саатын ылар, кээр буол!» күлүк сүтэн хаалар. Син куттанныҥ дии, хор ити соҕотох диэн атаҕастаан кэлэр буоллаҕа умса түһэн сытан сынньанар. Окси биир эмэ хаамыыны сыҕарыйбыт киһи. Холонон көрөр да кыайбат хаһыытыыр: «Одоор, долгунча, өрүһүйүөҥ, абырааҥ даа!» ынчыктыыр. Сыыйа буурҕа түһэр, тыал иһиирэр, Клими өтөр гыммат начаас хаарынан саба тибэн кэбиһэр. Барыта аан туман буолан ытыллар, онтон буурҕа аргыый хаптайар, тохтуу-тохтуу аргыый хааман долгунча тиийэн кэлэр. Долгунча суола бу диэки кэлбит этэ, бу итик ардыгар тибэн кэбистэ. Буурҕа эмиэ күүрэр, «Ой, хаарга охтон түһэр, һок, аны оҕуннум, Арааһа тохтоотоххо сатаныыһа, табаларбыт ыран иэдэттилэр, аҕам эрэйдээх сатыы, барыма дии-дии эймэнэ хаалбыта да мин көрдөөн баран хаалсыам, холума аайы сурук быраҕан испит, булт бөҕөнү бултаабыт эбит, кэнники эмиэ биир саҥа ньыманы аспыт эбит, аҕам да биһикки кини ыйбыт ньыматынан эмиэ бэркэ бултаан испиппит, ону бу одуор эргиллэн кэлбэккэ алдьатта, бэйи туран баран көрүөххэ, баҕар маннааҕы Кириэстээх тумус Холуматыгар хайыы үйэҕэ тиийэн олороро буолуо, чугас субу турар этэ, турар. Хайа туһунан эбитэ буолла, бука бу диэкинэн буолуо. Атын туһаайыы диэки хайыһар, чэ баран көрүүм, барар. Буурҕа эмиэ күүрэр, сотору долгунча төннөн кэлэр. Кэбиис, киһи кыайан барыа суох, бостуой аны бэйэбин былдьатыам, бэйэм кини суолун чэрин хайан Көрүөхпүн үчүгэй, бу баар бу барбыт, хаары атаҕынан тайаҕынан биир, Килиим сытар сирин адьас аттынан ааһар, эмиэ сүтэрэн кэбистим. Манан кэлбэтэх эбит, тохтоон турбахтар, онтон төттөрү эргиллэн Килиим сытар сирин төбөтүн сиигинэн хаамар, атаҕа тугу эрэ билэн тохтуу биэрэр. Уой, манна туох эрэ баар, таас дуу? Суох таас буолбатах, тыый, киһи курдук, уой, тоҥ дуу, тоҥ-тоҥ быһыылаах, тыыйкабын ньии, тоҥ, хайыы Хайыыбын үһү, бэйи саатар кимин көрүүм, хаары хаһан хостуур, хаһыытыытыгар «Оо, Клим, Клим эбит!» былаатынан сирэйин-хараҕын сотор, «Доҕоруом, бу туох айылаах буоллуҥ, оо, алдьархайбын ньии, Клим, Клим, бу мин долгунчабын ээ!» имэрийэр, томоруйар сирэйин иэдэһигэр сыстыма сыстымах иэдэһигэр сыстымахтыыр, сүрэҕиҥ тэбэр дуу, тэппэт дуу, илиитин уолугунан уган тутан көрөр. «Ой, этэ халаас, сүрэҕэ тэбэр быһыылаах, доҕоруом, доҕоруом, Клим, Клим, хараххын көр, бу мин кэллим, мин, суруккун ылан өрүһүйэ кэллим ээ, өрүһүйэ, ой, ханна эмэ итии сиргэ иппит киһи көтөҕөн көрөр да кыайбат, кыайбаппын, бүтүннүү көһүйэн хаалбыт ыксыыр, оо, хайаан хай, хайаан ириэрэбин, кууспахтыыр имэрийэр, чэ мин эн аттыгыттан барыам суоҕа, дьэ ол кэриэтин иккиэн муус буолуохпут, оо, саатар ким эмэ түбэһэ кэлбэт буолан хаһыытыыр, ким бааргын, абырааҥ, абырааҥ, Иһиллиир, туох да биллибэт эмиэ хаһыытыыр: «Аҕаа! Аҕаа! Оо, аҕам тиийэн кэлбэт ээ!» Окси, хайдах гынабыный, арба-арба, Килим карабина ытарын ылан үстэ ытан субурутар, иһиллиир, туох да суох. Ыраах ракетанан сигнал биэрэллэрэ көстөр. «Ой, ракета, аата эйиэхэйбиин, Клим!» соһуйар. Клим, хайа хараххын көрбүккүн дуу, бааргын дуо? Бу үөрүүбүн. Клим, миигин биллиҥ дуо? Клим сэниэтэ суохтук иччуу, кимҥиний иччуу-ычча. Долгунча, долгунчабын дии, долгунчабын ээ, долгунчабын. Клим, кырдьык долгунча эбиккин, бу аата аны өлбөт киһи буоллаҕым, иччуу-ычча. Долгунча иэдэһэн иэдэһигэр сыстымахтыыр, аата саҥаҕын истэр эбиппин ээ. Клим, миигин буурҕа саба тибэн кээспит сылаас сиргэ илдьэ оҕус, долгунча тыый табаларым ырбыттарын иһин хаалларан баран эйигин бу суоллаан сатыы кэллим дии, хайдах гынабын бу, Климыччуу, оччоҕо уотта отто оҕус эрэ, адьас ыксаатым, долгунча, оок маһым суох дии, тугум да букатын суох дии, Клим оччоҕо миигин туруор, турдарбын бэйэм да хааман барыам этэ этим долгунча сөп, хонноҕун аныттан көтөҕөн көрөр да кыайбат бэйэтэ кытары охтон түһэр уой да кыайбаппын дии тыыйбын даа бу хайдах гынабыный Клим оччоҕо бу илиибин атахпын дэлби имит долгунча сөп илиитин атаҕын имитэр халлаан улам хараҥаран барар Клим ыччуу ирбэппин ээ көмүһүөм эбии тоҥон бардым салҕаластаан барар туох эмэ итиини испит киһи долгунча тугум да суох дии доҕоруом тыый хайдах буолабыт сүбэлээ бэйэҥ Клим куттаныма Симиэрт аны миигин кыайбаат, аны иккиэ буоллахпыт дии, Долгунча эргим-ургум көрөр. Уой, ураа, дьон иһэллэр, ыт сыарҕалаахтар иһэллэр, кэлиҥ, кэлиҥ, түргэнник, түргэнник, Далбаатыыр. Ол аата дьоллоох дьоно эбиппит, Симиэрт соҕотох эрэ киһиэхэ бэрт оттон, доҕордуу дьонтон куттанааччы, Долгунча хаһыытыыр. Манна, манна түргэнник, түргэнник, көрдүлэр иһэллэр, ыраах ыт сыарҕалаахтар иһэллэрэ көстөр. Клим, Долгунча, ыл эрэ, илиилэрбин көр. Долгунча Клим үтүлүгүн устар көрөр. Ой да бүтүннүү муус маҥан буолтар, тыынынан ириэрэ-ириэрэ имитэр. Клим, Клим, дьоммут кэллилэр, кэллилэр. Ыттар ньаргыардара чугаһаан баран уурайар. Гаврил Нилович уонна Сүөдэр сүүрэн кэлэллэр. Гаврил Нилович хайа Клим дуо, тыыннаах дуо? Долгунча Клим тыыннаах! Клим тыыннаахпын доҕор, тыыннаахпын. Гаврил Нилович Клими кууһа түһэн Сүөдэрдиин туруору тардаллар. Клим маладьыас, хор бу кириэс тумус хоһууна, чэйиҥ көтөҕүҥ, илдьэ охсуоҕуҥ, ол холуматыгар. Сүөдэр Чэйин хата дьэ чуут баттаабыппыт, долгунча чыкытаатан түргэнник-түргэнник барыахха. Көтөҕөн илдьэ бараллар дьүкээбил уота умайан хараҥа сырдаан барар, Лэгиэн оҕонньор кэлэр. Лэгиэн бэргэһэтин устан кириэс охсуна сылаа бок, хата симиэркэ бэриммэтэх эбит. Барар дьүкээбил уота төлөннөрө умайан күнүс курдук күлүмнэс буолар. Одуор кэлэр. Одуор эмиэ хойутаабыппын, елка-палка сүүскэ охсунар. Аҥардас Трепачпын ээ быһыыта бэргэһэтин сиргэ быраҕанылар. Икки ыт сыарҕата кириэстээх тумус диэки сыыйылыннара турар, дьүкээбил уота дөксө күүһүрэн араас өҥүнэн сарбынньахтана оонньуур. Хата дьолго өлбөтөх маладьыас, дьиҥнээх хотугу хоһуун, саллаат уола Василий Теркин быраата «Ээ, дьэ догоняйдаатаҕым» сүүрэр. Сотору ыттарынан быыппаһыннаран кириэс тумус диэки ааһар, антах атын ыттаахтар көстөллөр. Быыс, 1956 сыл.